Իմ մէջս է։ Իմ մէջս է։ Եւ բան չես կարա անել, որ ատի, որ Տէր Յիսուս քու մէջէդ դուրս ելլէ։ Որով իր արիւնով կնքեց քեզ, գնեց քեզ։ Դուն քեզի չես պատկանում, հապա պատկանում ես նրան, որ քեզ կանչեց եւ քեզի կոչում տուաւ։ Գիտես, հին օրերուն, երբ պիտի կոչում տային մէկու մը, կ'օծէին, իշխան կ'ընէին իրեն, առջեւ կը բերէին, ամէնուն առջեւ ծունկի կու գար, թագաւորը իր սուրը կը հանէր, որ իր իշխանութիւնը կը ներկայացնէ, եւ այդ սուրով կ'օծէր, եւ անկէ ետքը այլեւս իրեն իշխան կը կանչէին, որով այլ օծուեցաւ իշխան։ Դուն թագաւորներու թագաւորին զաւակն ես, քեզի ի՞նչ կ'ընէ, թագաւոր կ'ընէ եւ թագուհի կ'ընէ այդ մէկը։ Հա՞։ Դուն տկար, մէկ կողմ նետուած մէկը չես։ Երբ եկեղեցին ճանաչէ իր ինքնութիւնը Քրիստոսով, աս աշխարհը ոտքի կ'ելլէ այլեւս, որովհետեւ թշնամին իրար պիտի անցնի, երբ տեսնէ զաւակները հասկցան։ Կ'ըսէ, ամբողջ բնութիւնը կը սպասէ, որ իր որդիները, Աստուծոյ որդիները ի՞նչ ընեն, ոտքի ելլեն։ Բնութիւնը նոյնիսկ քեզի եւ ինծի կը սպասէ, կրնաս երեւակայել։ Բնութիւնը քեզի եւ ինծի կը սպասէ։ Քովին դարձիր, ըսէ, դուն պարզ մէկը չես։ Չկարծես, որ դուն թաղուն ծայրէն կանչուած, մէկ կողմ նետուած մէկն ես։ Չկարծես այդպիսի բան։ Դուն թագաւոր ես, ըսէ։ Դուն թագուհի ես Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ։ Ամէն։ Ո՞վ ուրախ է, ժողովուրդ։ Վաու, ես ինչ ուրախ եմ։ Հու! Ես ինչ ուրախ եմ։ Մէկ հատ չորս կողմդ նայէ։ Աստուած մեզի տեղ տուաւ։ Աստուծոյ շնորհքը նայէ, պիտի ըսես, որ այս եկեղեցիով Աստուած պիտի կարենար, նայէ, մենք 5 տարի անցուցինք, ի վերջոյ Աստուած առիթը գտաւ, ձեւը գտաւ, ամէնը մէկ ամիսուայ մէջ եղաւ։ Աստուած մեզի մեր տաքուկ տեղը տուաւ, հա, թող գայ մէկը հիմա մեզի թող ըսէ, ժամանակը վերջացաւ, պէտք է ելլէք։ Իմ հետս խնդիր ունէին հոն տեղը։ Խնդիր ունէին, կ'ըսէին, 2 ժամ, 3 ժամ կ'ըլլայ կոր, մէկ անգամ 4 ժամ եղաւ, խնդիր կ'ընէին։ Հոս թէ չկայ այլեւս այդ խնդիրը։ Որքան կ'ուզես այստեղ ծեփուիլ այդ իւղով, այնքան աւելի քեզի տրուած է, կրնաս մնալ, կրնաս գալ, կրնաս լեցուիլ։ Դա Տէրոջ կամքով աղօթեցէք, ժողովուրդ, որ Աստուած ինծի առիթը տայ, ժամանակներս աւելի պարպէ, որպէսզի ես կարենամ աւելի պահեր ալ սկսիմ ընել։ Շաբթուն մէջ ո՞վ պիտի ուզէր պահ ըլլայ։ Չէ՞ մը։ Ձեռքէս գայ, ամէն օր պահ կ'ընեմ, ժողովուրդ։ Բայց Տէրոջ կամքով իր ժամանակին պիտի ըլլայ ատիկա։ Գիտեմ պիտի ըլլայ ատի։ Դուք աղօթեցէք, որ մօտենայ, արագ մօտենայ այդ օրը։ Հալելույա։ Խնդրեմ ձեր Աստուածաշունչները բանաք Մատթէոս 10:8։ Այս համարն ալ կը սիրեմ։ Իմ սիրած համարներից մէկն է։ Էս համարը կարաս անգիր սովորել։ Տէր Յիսուսի պատուէրն է ինծի եւ քեզի, իր առաքեալներուն, իր աշակերտներուն եւ նաեւ ինծի եւ քեզի։ Հիւանդներին բժշկէք, մեռելներին յարութիւն տուէք, բորոտներին մաքրէք, դեւերին հանէք, ձրի ստացել էք, ձրի էլ տուէք։ Նիւթիս խորագիրը ատ է։ Ձրի ստացար, ձրի տուր։ Քովին դարձիր, ըսէ, ձրի ստացար, ձրի ալ տուր։ Կրնա՞ս երեւակայել Տէր Յիսուս ինչ տեսակ խօսք կ'արձակէ այստեղ ինծի եւ քեզի։ Պատուէր է ասի։ Հրաման է, հրաման եղանակ ներկայ։ Հիւանդները բժշկէք։ Մէկ վայրկեան։ Տէրը չէ՞ մը որ պիտի բժշկէ։ Այո։ Բայց որո՞ւ կ'ըսէ որ Տէրը բժշկէ։ Որո՞ւ կ'ըսէ որ, որո՞ւ է ասում, որ պէտք է բժշկութիւնը ընէ, որո՞ւ ձեռքով պիտի ըլլայ։ Իմ եւ քու ձեռքով պիտի ըլլայ։ Ուրեմն, երբ որ ես կանգնում եմ եւ ասում եմ. «Տէր, բժշկէ ինծի», սխալ կ'աղօթեմ, աստուածաշնչական չէ աղօթքս։ «Տէր, ես քեզմէ կը սպասեմ բժշկութիւն, քեզմէ կը սպասեմ օրհնութիւն», աստուածաշնչական չէ աղօթքս։ Որով այս համարը ինձ յստակ կ'ըսէ, որու պատասխանատուութիւնն է, որ բժշկութիւնը բերէ։ Կ'ըսէ, որ ձրի առիր, ձրի ալ իմ պատասխանատուութիւնս է, քովին դարձիր, ըսէ, քու պատասխանատուութիւնդ է։ Հիւանդները բժշկէք, եւ որ չորս կողմդ հիւանդ կայ, եւ դուն Աստուծոյ նայեցար, որ Տէր բժշկէ իրեն, Աստուած ալ քեզի կը նայի կոր։ Յիսուս իր աջ կողմը նստած է, գործը կատարած է, երկինքը քեզի կը սպասէ կոր, բնութիւնը քեզի կը սպասէ կոր, որ ոտքի ելլես։ Քրիստոսով ճանչնաս քու ինքնութիւնդ, ինչպէս անցեալ շաբաթ պատուելին ալ կը քարոզէր, երբ որ Պետրոս եկաւ այդ գեղեցիկ դրան առջեւ, տաճարին մէջը մուրացկանը տեսաւ եւ անդամալոյծ էր այդ մարդը, ի՞նչ ըսաւ իրեն։ Ըսաւ. «Ոսկի եւ արծաթ չունիմ, բայց ինչ ունիմ, կու տամ։ Ձրի ստացայ, ձրի էլ կու տամ։ Ինչ որ ունիմ, կու տամ»։ Ձեռքէն բռնեց, Յիսուսի անունով ոտքի ել ըսաւ, եւ զօրութիւն ելաւ։ Զօրութիւն անցաւ, դուն պիտի տաս։ Նկատի առէք, Պետրոս չեկաւ, չըսաւ. «Եկուր մէկ վայրկեան աղօթք ընենք, Յովհաննէս, լեզուներով սկսիր խօսիլ»։ Սկսաւ լեզուներով խօսիլ, երկինք նայեցաւ. «Ո Տէր, եթէ կամքդ է, եւ եթէ ժամանակն է, խնդրեմ աս մուրացկանին բժշկես, բայց եթէ հիմա չի բժշկեցիր, ըսել է հիմա կամքդ չէ»։ Առաքեալներուն մէկ հատ հետեւէ, իրենց աղօթքները նայէ։ Յիսուսին հետեւէ։ Մէկ հատ աւետարաններուն մէջ պրպտէ, իրենց հետերնին քալէ։ Եւ պիտի տեսնես շատ մը աղօթքները, որ մենք կ'ընենք յաճախ, իրենց շրթներէն չէր ելլեր այդպիսի աղօթք։ Որով իրենք ճանչցած էին, պատուէրն ալ ճանչցած էին, ձրի առին, ձրի ալ պիտի տան։ Հիւանդները բժշկէք, ըսաւ։ Մարդիկ դեռ խնդիր ունին այս վարդապետութեան հետ, եւ այս համարներուն հասնին նէ չեմ գիտեր ինչ կ'ընեն։ Արդեօք կը ցատկեն վրայէն, արդեօք կը շրջանցեն, չեմ գիտեր, ինչպէս պիտի փախիս այս բառերէն, երբ կ'ըսէ, Տէր Յիսուս քեզի կ'ըսէ, հիւանդները բժշկէ։ Տէր Յիսուս ինծի կ'ըսէ, հիւանդները բժշկէ։ Ատոր համար ես չեմ դադրիր ասի քարոզելէն, ես չեմ դադրիր այս մէկին վրայ կենալէն եւ ասոր վրայ հաստատելէն եւ հռչակելէն եւ աղօթելէն, պիտի չդադրիմ, շատ բաներ տեսած եմ, շատ բաներ ալ պիտի տեսնեմ, դեռ շատ բաներ ալ ունիմ տեսնելիք, բայց եւ այնպէս օր մը պիտի չտեսնես ես դադրեր եմ ասկէ, որովհետեւ յստակ է, աւետարանը յստակ է, գնա հիւանդները բժշկէ կ'ըսէ որ, բժշկեցէք։ Հրաման եղանակ ներկայ։ Հիմա, գացէք բժշկեցէք։ Աս հիմա բառին համար մէկ հատ թիշերթ մը պէտք է ընեմ ես։ Գիտէք, աս հիմա բառը շատ կրօնական կապանքներ պիտի մէջտեղ հանէ։ Մէկը խնդիր չունի, որ հաւատայ, ամէնն ալ պիտի բժշկուին Յիսուսի երկրորդ գալուստին։ Մեր մէջէն ամենակրօնաւորներն ալ, կրօնական կապանքի մէջ թաղուածներն ալ խնդիր չունին ատոր հաւատալու, կ'ըսեն, հա, օր մը պիտի գայ, երբ լաց պիտի չըլլայ, սուգ պիտի չըլլայ, ասոնցմէ մէկ պիտի չըլլայ, բայց Աստուածաշունչը կ'ըսէ, Սուրբ Հոգիին պտուղներէն մէկն է ուրախութիւն։ Դուն եթէ կը սպասես երկրորդ գալուստին, որ ուրախանաս, եւ հոստէ կը տանջուիս եւ կը տառապիս, սխալ բան մը կայ պատմութեան մէջ, որով Սուրբ Հոգիէն պէտք է քեզի ի՞նչ գայ։ Ուրախութիւն գայ։ Իր պտուղներէն մէկն է, եւ ատիկա հիմա կը ներգործէ։ Ատոր համար, երբ որ հիմա ըսեմ, յանկարծ կրօնական կապանքները կը սկսին յայտնաբերուիլ, դեւերը կը սկսին մէջտեղ ելլել։ Ես մարդիկ գիտեմ, որոնք ինծի եկած են եւ ըսած են՝ սխալ կը քարոզես։ Լաւ, աս համարին ի՞նչ պիտի ըսես դուն։ Ինչպէ՞ս պիտի փախիս աս համարէն։ Մէկ բան կրնաս ընել, աչքդ գոց կարդալ աստեղ։ Փակես այսպէս։ Մարդիկ դեռ խնդիր ունին հաւատալու, որ Յիսուսի կամքն է, որ մարդիկ բժշկուին, խնդիր ունին հաւատալու, որ Յիսուսը կ'ըսէ՝ հիմա է ժամանակը փրկութեան, հիմա է ժամանակը սոզոյի, հիմա է ժամանակը բժշկութեան, հիմա է ժամանակը ազատագրման, բայց մարդիկ կը կենան կ'ըսեն, հա, բայց կրնայ ըլլալ հիմա չէ, օր մըն է։ Եթէ դեռ ասոր հետ խնդիր ունին հաւատացեալները, ընդհանուր եկեղեցին կ'ըսեմ, խնդիր ունի դեռ ասոր հետ, հապա ի՞նչ պիտի ընէ երկրորդ բաժինին մէջ, երբ կ'ըսէ, որ մեռելներին յարութիւն տուէք։ Կրնա՞ս որ երեւակայել հաւատացեալները ուր հասեր են, ընդհանրական եկեղեցին կը խօսիմ, եւ որ Աստուած մեզի պատուէր տուած է, մենք գործ մը ընենք, մենք կը դառնանք, որու կը նայենք, որ երկինք, ասում ենք Տիրոջը, որ դու արա այդ գործը, եւ որ Աստուած քեզ է սպասում։ Կ'ըսէ, կը սպասէ, որ իր ոտքին տակ պատուանդան ըլլայ, իր մարմինին ոտքին տակ պատուանդան ըլլայ, գլուխը վերն է, մարմինն է վարը, գործում է, գործում է, ըսէ՝ ես մարմինն եմ, ես մարմինն եմ։ Մենք սկիզբը երգ մը երգեցինք, Տիրոջ հոգին վրաս է, քանի զիս օծեց ու ղրկեց, որպէսզի աղքատներին աւետարանը քարոզեմ, հիւանդները բժշկեմ, ազատագրեմ անոնք, որոնք բանտերուն մէջ կապուած են, չէ՞։ Ասի ճշմարտութիւնն է, Յիսուս հռչակեց, Յիսուսով եղաւ, եւ այսօր քեզմով ալ պիտի շարունակուի այս գործը։ Ձրի առի եւ ձրի ալ պիտի տամ։ Եթէ Աստուած քեզի այսօր կը դպչի, դպչում է, եւ օծութիւնն է փոխանցում քեզ, դա կը նշանակէ, որ ես եւ դուն պարտաւորութիւն ունինք, պատասխանատուութիւն ունինք այդ օծութիւնը ուրիշին արձակելու։ Ոչ թէ ինծի պահեմ, ուրիշին արձակեմ։ Շատ մարդիկ կան, կ'ուզեն աւելի օծութիւն, բայց իր օծութիւնով ի՞նչ կ'ընէ։ Այդ հարցումը պէտք է պատասխանուի։ Եւ այդ հարցումն է, որ ընդհանրական եկեղեցին պէտք է պատասխանէ։ Օծութիւնը կու գայ, բայց եթէ օծութիւնով բան մը նպատակ չունիմ ընելու, անելու, օծութիւնը պարապի եկաւ։ Ինծի քիչ մը հանգչեցուց, ինծի խաղաղութիւն զգացուց, Աստուծոյ ներկայութիւնը վայելեցի, բայց հենց որ այդ րոպէից դուրս ելլեմ, օծութիւնն ալ կրնայ կորսնցնեմ, որովհետեւ չպահեցի ես այդ օծութիւնը, չգործածեցի այդ օծութիւնը։ Ձրի առածս ձրի չտուի։ Եւ հոն զգոյշ պիտի ըլլաս, սիրելիս, որով եթէ քու ունեցածդ չտաս, քու ունեցածդ ալ կրնաս կորսնցնել։ Վասի Տէր Յիսուս ինք քարոզեց ասոր մասին։ Կը նմանի մէկու մը, որ տան մէջ է եւ զօրաւոր հոսանք կայ տունի մէջ, վոլտաժը եկած է, հոսանքը կայ, բայց չի ելնում եւ անջատիչին վրայ կոխում եւ միացնէ լոյսը տան մէջ։ Մէկ կողմ կանգնած է եւ դժգոհ է եւ Աստուծոյ կը դժգոհի, որ ինչու համար տունիս մէջ լոյս չկայ։ Այսքան է կ'աղօթեմ, այսքան է կը հռչակեմ, ինչու համար լոյս չի գայ իմ տունիս մէջ, որովհետեւ դեռ ատիկա չելաւ եւ լոյսը չվառեց։ Խնդիրը հոսանքին մէջ չէ, խնդիրը ան չէ, որ հոսանքը չէ եկած, խնդիրը ան է, որ հաւատացեալը ոտքի չելլեր կոր, չարձակեր կոր։ Դուն չես կրնար, չի կրնար այդ անձը, որ դժգոհ նստած է տունի մէջ, հեռախօսը բանայ եւ հեռաձայնէ հոսանքի կազմակերպութեան եւ ըսէ, որ «Ոու, դուք ինծի խոստացել էք էսքան զօրութիւնով հոսանք պիտի բերէք, ո՞ւր է։ Տանս մէջ լոյս չի վառվում»։ Ի՞նչ կ'ըսեն քեզ։ Կը ներէք, լոյս, հոսանքը հասած է, դուն պիտի ելլես սոֆայէն եւ ելլես միացնես այդ լոյսը, որ լոյս ըլլայ տանդ մէջ։ Նոյն բանն է։ Հաւատացեալներ այսօր աշխարհի չորս կողմը խնդիրը այդ է։ Ի՞նչ պիտի ընես դուն օծութիւնով, պատասխանը ունի՞ս ատոր։ Ի՞նչ պիտի ընես արդեօք դուն օծութիւն, ի՞նչ պիտի ընես այսօր, ի՞նչ պիտի ընես հիմա օծութիւնով։ Նպատակ պէտք է դնես։ Եւ պէտք է ճանչնաս նպատակը ինչ է օծութեան։ Նպատակը ինչ է։ Զօրութիւնը կայ, Աստուած նոր պիտի չի ղրկէ։ Կ'ըսէ, օծութիւնը արդէն քու մէջն է։ Օծութիւնը քեզ ամէն բան կը սովորեցնի։ Ճշմարտութիւնը կը սովորեցնի եւ ոչ թէ ստութիւնը։ Մէջդ է։ Ես պէտք ունիմ արձակեմ։ Եւ հաւատացեալներ չեն գիտեր կոր ինչու, ինչպէս, ինչ է նպատակը, եւ ատոր համար կը տեսնես հաւատացեալներ տարիներու ընթացքին կը ծլանան, կը գերնան, կը կամացնան, փասոտին, ժանգոտին, կը քնեն։ Ատոր համար ես չեմ սիրեր գերնալ։ Ասի իմ անձնական բանս է, չեմ սիրեր գերնալ, որովհետեւ գերնալը ասպէս կը զգամ քեզ ինչ կ'ընէ, կը կամացնէ այսպէս։ Առաջ շատ ճկուն էիր, կը ցատկէիր, հիմա ասանկ հազիւ ոտքդ չելլեր կոր։ Անցեալ օրը gym-ն էի, հիմա ես քիչ մը գերցեր եմ։ Անցեալ օրը gym-ն էի, ոտքս մեքենային դրի եւ վեր կը հանեմ կոր, այսպէս դէպի ետեւ։ Վեր կը հանեմ կոր ոտքս, տեսնեմ որ շատ վեր չելլեր կոր ոտքս։ Ըսի վայ։ Ասի պիտի փոխուի, ըսի։ Չեմ սիրեր գերնալ։ Ոչ ալ կը սիրեմ հոգեւորապէս գերնալ։ Ճկուն պիտի ըլլաս, արթուն։ Յիսուս եկաւ իր Պետրոս առաքեալին ըսաւ. «Մէկ ժամ չի դիմացար հետս աղօթելու։ Մէկ ժամ չի դիմացար»։ Յետոյ եկաւ, տեսաւ աչքերնին ծանրացած է այլեւս։ Ձգեց գնաց։ Երրորդ անգամ ըսաւ. «Հայտէ, արթնցէք», ըսաւ, «ժամանակը եկաւ, ինծի մատնողը հասաւ», ըսաւ։ Մէկ ժամ նոյնիսկ չի դիմացաւ Պետրոսը։ Հիմա ասի առաքեալ էր, Յիսուսին կը սիրէր, ըսաւ. «Ես քեզի հետ մինչեւ մահուան պատրաստ եմ», ամէն խօսքերը ըսաւ ինքը։ Բայց մարմինը տկար էր, հոգին յօժար էր։ Մարմինը պէտք է discipline ըլլայ։ Պրոբլեմը ուրեմն ան չէ, որ Տէր Աստուած իր հոգին չէ թափած, պրոբլեմը ան է, որ այն անօթները, որ կը շալկեն Սուրբ Հոգին, չեն արձակեր Սուրբ Հոգին աշխարհին մէջ։ Հոն է պրոբլեմը։ Քովին դարձիր, ըսէ՝ հոն է պրոբլեմը։ Բժշկութիւն կ'ուզես, վեր պիտի չնայիս, ո՞ւր պիտի նայիս, մէջինիդ պիտի նայիս, որ մէջդ կ'ապրի։ Հոնտեղէն օծութիւնը պիտի հոսի։ Մարդիկ յաճախ կ'երթան եկեղեցի կամ կոնֆերանսի, կ'ըսեն. «Տէր, ինծի օծէ, Տէր, ինծի լեցուր, Տէր, ինծի աւելի տուր»։ Այդ պահէն կ'ելլէ, օծութիւնը կը ստանայ, անշուշտ, ան պահէն կ'ելլէ, ուրիշ պահի կ'երթայ, նոյն աղօթքը. «Տէր, ինծի զօրացուր, ինծի լեցուր, ինծի նորէն տուր, զօրութիւնով ինծի ծածկէ, կրակով ինծի ծածկէ»։ Ինչո՞ւ համար նոյն աղօթքը կ'ընեն։ Որովհետեւ չի տար կոր։ Մեռեալ ծովի վերածուած է, կ'առնէ կոր, բայց չի տար կոր։ Ատոր համար ի՞նչ կ'ըլլայ կոր, ետեւ կ'երթայ կոր։ Վայ։ Տէր Յիսուս ըսաւ. «Հիւանդներին բժշկէք, մեռելներին յարութիւն տուէք»։ Հալելույա։ Ես կ'աղօթեմ, որ այս մէկը տեսնենք մեր օրերուն, մեր ժամանակին։ Իմ աղօթքս ատի է։ Ոչ միայն հիւանդները բժշկուին։ Գիտես, հաւատացեալները, եթէ ըստ Յիսուսի ըսած ձեւով իրենց ինքնութիւնը ճանաչեն եւ ապրեն, հիւանդանոցները կը պարպուեն։ Հիւանդանոց պէտք չըլլար այլեւս, խեղճ դոկտորը այլեւս գործ չունենար։ Աւետարանչութիւն կ'ընէ այլեւս։ Թէեւ կ'ընէ։ Գործ չի մնար իրեն համար։ Բժիշկները, ո՞վ բժիշկ կ'ուսանի կոր, հա՞։ Մէկ հատ հոն կայ։ Դեղագէտ։ Թորգոմը կայ, հիւանդներուն վրայ ալ կ'աղօթէ։ Եւ քանի հոգի իրեն հարցուցեր, դուն դոկտոր ես, եւ իրենց վրայ ալ կ'աղօթէ։ Ատ է, իրականը ատ է սենը։ Կ'ըսէ, որ ձրի առիր, ձրի ալ պիտի տաս, փորկոտները պիտի մաքրես, դեւերը պիտի հանես։ Դեւերը քեզմէ պիտի վախնան, ոչ թէ դուն դեւերէն վախնաս։ Այբ Կորինթացիս 11:23-ի մէջ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Ես Տիրոջից եմ ստացել այն, ինչ ձեզ եմ աւանդել»։ Դուն կը ստանաս, կու տաս։ Գործողութիւնը երկու կողմանի է։ Երկու տեղ պէտք է աշխատի, որպէսզի շիտակ քալէ գործողութիւնը։ Մէկ հատը պիտի ստանաս, որուն մասին մենք երկար խօսեցանք, մէկ հատը պիտի տաս։ Որեւէ մէկին մէջը կրնաս դուն թերի գտնուիլ, կրնաս չստանալ եւ կամ կրնաս չտալ եւ գործողութիւնը չամբողջանար։ Աս երկուքը պէտք է ըլլայ։ Ստանալը աղուոր բան մըն է, նաեւ տալն ալ կայ, սիրելիներ։ Տալն ալ կայ։ Ատոր համար պատասխանատուութիւն ունիս այդ մէկը ընելու։ Պատասխանատուութիւն ունիս կապուածները արձակելու, աւետարանը տանիս մարդոց, որոնք պէտք ունին եւ անօթի են եւ ծարաւ են եւ կը փնտռեն ան բանին, որ դուն ունիս արդէն։ Եւ այդ մէկը դուն կը վայելես։ Այս աշխարհի քրիստոնեաները, որոնք այսպէս տեղէ տեղ կ'երթան, որպէսզի օծութիւն առնեն, կամ նոյնիսկ իրենց եկեղեցին, ամէն շաբաթ որ կ'երթան, օծութիւն, աղուոր էր այսօր պահը, Դաւիթ։ Գիտես ինչի կը նմանի, ներեցէք աս խօսքին, թէեւ ուղղակի չես կրնար այդպէս ալ համեմատել, բայց քիչ թէ շատ ատոր նմանութիւն ունի, քոքային քաշողներն ալ նոյնպէս են։ Ամէն անգամ որ ասպէս քիչիկ տկարանայ, ի՞նչ կը փնտռէ, մէկ հատ քոքային կը փնտռէ, որ քաշէ, որպէսզի ետ հանգչի, չէ՞ մը։ Հաւատացեալներ կան այդպէս են, պահէ պահ կը սպասեն, որ պահը գայ, որ օծութիւնը գայ, որ ինքը հանգչի, չի մտածեր կոր Աստուծոյ թագաւորութեան մասին, չի մտածեր կոր Աստուծոյ թագաւորութիւնը հաստատէ երկրին վրայ, միայն ինքն իր մասին կը մտածէ կոր։ Իր հանգիստին, իր ուրախութեանը, չի մտածեր կոր աւելին։ Եղբայր մը կար, այս շաբաթ հետը կը խօսէի եւ ինծի կ'ըսէր, որ ինքը միշտ չի կրնար ներկայ գտնուիլ եւ գործ ունի եւ այս ունի եւ այն ունի, եւ ես իրեն կ'ըսեմ միշտ, որ գործիդ լուծումը գտիր, գործիդ լուծումը գտիր, եթէ ես ըլլամ, ամէն պահի ներկայ կը գտնուիմ։ Աստուծոյ չես կրնար սակարկել եւ ըսել, նայէ, ես մէկ պահ պիտի գամ, մի քանի պահ պիտի չգամ, մէկ պահ պիտի գամ, մի քանի պահ պիտի չգամ։ Ծարաւը կ'առնէ։ Չես կրնար այդպէս խաղեր ընել Աստուծոյ հետ։ Նոյնիսկ եթէ ալ դուն գործի պէտք ունիս, եթէ դուն կը հաւատաս անոր, որ քեզ հայթայթողն է, քեզի կը հասցնէ պէտքդ եւ կարիքդ, եւ ես անոր վկայ եմ։ Դուն Աստուծոյ առաջինը դիր եւ Աստուած հիմա, այս ժամանակին, քու բոլոր պէտքերդ կը հոգայ։ Եթէ դուն նախ Աստուծոյ թագաւորութիւնը առաջին տեղը դնես։ Ասի խօսքերն է։ Եւ ատի ինծի քաջալերանք է, մխիթարութիւն է եւ նաեւ վկայութիւն է, որով ես ունիմ վկայութիւն։ Գիտեմ Աստուած ինծի ուրկէ հանեց, գիտեմ Աստուած ինծի ուր հասցուց եւ գիտեմ Աստուած ինծի ուր կը տանի, բայց Աստուծոյ թագաւորութիւնը միշտ առաջինն է։ Չես կրնար սակագել, չես կրնար ասպէս երթալ գալ, նպատակ պիտի դնես այն օծութեան, որ քու կեանքիդ մէջ կու գայ կոր, նոյնպէս ալ նպատակ պիտի դնես այդ ֆինանսներուն, որ քու կեանքիդ մէջ կու գայ կոր։ Նպատակ պիտի դնես։ Ինչպէս օծութիւնը, ֆինանսներն ալ նոյնն է։ Եթէ դուն ֆինանսներուն համար նպատակ չի դնես, սիրելիս, ֆինանսներդ ալ կը կորսնցնես։ Աստուած ի՞նչ ըսաւ։ Ըսաւ սերմ ցանողին, սերմ կը պարգեւէ։ Կ'ուզե՞ս սերմդ աւելնայ։ Սերմ ցանէ։ Կ'ուզե՞ս սերմը աւելնայ։ Տուր, արձակէ սերմ, թափէ սերմ Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ։ Նայէ ինչպէս սերմը կը սկսի աւելնալ կեանքիդ մէջ։ Ես ատոր վկայ եմ։ Ես հոս Հայաստան եկայ միայն 2000 դոլարով։ Ամբողջ դրամս Լիբանանը կերաւ։ Տարիներով շատցուցած էի ես ատի։ Տունի համար։ Տունի համար, եւ բոլոր երիտասարդները լաւ գիտեն, աս դարուն մէջ տուն առնելը շատ աւելի տարբեր է, բան անոնք, որոնք անցեալ սերունդին մէջ կ'ապրէին։ Ես գիտեմ հայրս, հօրս օրերուն տուներուն գիները ինչպէս էին, եւ գիտեմ աս աշխարհի մեծերը ինչ ըրին, էկոնոմիին հետ ինչպէս խաղցան, շուկաներուն հետ ինչպէս խաղցան, որպէսզի քեզի գերի պահէ ամբողջ կեանքդ։ 2000 դոլարով եկայ, տասնեակ հազարներով դոլարներ բանկային մէջը մնաց, կորսուեցան։ Երկրին մեծերը ամէնը առին, իրենց գրպանները հայթայթելով, պահպանելով, ամէն ինչը առին տարին եւ ժողովուրդը ամէն ինչ եղաւ, կորսնցուց իրենց ամէն ունեցածը։ Հիմա Լիբանանի մէջ մէկը չի վստահիր բանկի։ Որով կ'ըսէին, մենք պզտիկ տարիքէն մեզի կ'ըսէին, եթէ բանկաները իյնայ Լիբանանի, ըսել է Լիբանանն ալ ինկաւ։ Այսինքն, ատքան վստահութիւն մեզի խոստացած էին, բայց մարդկային սիստեմի մը չես կրնար վստահիլ։ Միայն Աստուծոյ թագաւորութեան կրնաս վստահիլ։ Այդ բոլոր դրամները, որ բանկի մէջ պահուած էր, ամէնը գացին։ 2000 դոլարով եկայ, եւ հիմա այսօր 5 տարի չանցաւ, կամ 5 տարի եղաւ, չեմ, 5 տարի եղաւ, Աստուած տուն տուաւ, օթօ տուաւ։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ կոր ասիկա։ Ան ալ Հայաստանի մէջ։ Մարդիկ կ'ըսեն, հոս գործ չի կայ, մարդիկ կ'ըսեն, հոս սով է, մարդիկ կ'ըսեն, նո, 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 դուն Աստուծոյ թագաւորութիւնը առաջին դիր, նայէ ինչպէս Աստուած քեզի կ'օրհնէ։ Դաւիթ, ես պէտք է աշխատիմ, դուն չես, ինծի մի ըսեր, Աստուծոյ ըսէ։ Աստուծոյ ֆիլթրէն կ'անցնի նէ ատիկա, Աստուած կը հասկնայ, վստահ ես։ Եթէ հիմա Յիսուս գար եւ իր օրերուն, առաջին առաքեալներու օրերուն գար եւ ըսենք Պետրոսին պէս քեզի հարցնէր, իմ ետեւէս եկուր, պիտի ձգէիր ամէն բան, ետեւէն պիտի երթայիր, կամ պիտի ըսէր, բայց մէկ վայրկեան, ես կիրակի գործ ունիմ, ես գործ ունիմ, ընտանիք ունիմ։ Կ'ըսէ, ամէն ինչ ձգեցին եւ Յիսուսին ետեւէն գացին։ Անոր համար չի խաբես դուն քեզի ըսելով, որ եթէ Յիսուսին օրերուն ըլլար, ես ատանկ չէի ըներ, նո, եթէ այսօր կ'ընես, որ այդ օրերուն ալ կ'ընէիր, ապագային ալ կ'ընէիր։ Հիմա պիտի փոխես դուն այս որոշումը, պիտի առնես եւ պիտի հաւատքի քայլ առնես վստահելու Աստուծոյ, գործի պէտք ունիս, Աստուած քեզի գործը կու տայ։ Դրամի պէտք ունիս, Աստուած քեզի դրամը կու տայ, ամէն պարտքերդ ինք կը գոցէ, պարտք չես ունենար։ Եւ աս աշխարհին սիստեմին գերի չես ըլլար, գերի կ'ըլլաս Աստուծոյ եւ արդարութեան։ Եւ Աստուած, նայեցէք, մեզի նոր տեղ տուաւ։ Ասոր կարողութիւնը նոյնիսկ չունէինք, երբ որ սկիզբը սկսանք։ Գիտէ՞ք ինչքան գումար է աս տեղը։ Հիմա 1 տարի առաջ առջեւ վճարուած է արդէն հոս տեղը, ատ ալ Տէրոջը շնորհքն է։ 1 տարի առջեւ լման վճարուած է։ Բայց հոստեղ ամսականը 420 000 է աս վայրը։ Նայէ ինչպէս Տէրը կ'օրհնէ։ Չի բաւեր միայն ամսական կը վճարենք, նո, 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 անկէ աւելի անդին ալ գնաց, Աստուած 1 տարի առջեւ ալ գոցեց պատմութիւնը։ Երբ դուն Աստուծոյ առաջին տեղը դնես, Աստուած հիմա, Եթէ դուն տուող ես, սերմ ցանողին սերմ կը պարգեւէ։ Կ'ուզես սերմը աւելնայ, սերմ ցանէ։ Կ'ուզես օծութիւնը աւելնայ, օծութիւնը փոխանցէ, արձակէ։ Եւ ինչ գեղեցիկ է, երկուքը կապ ունին իրարու հետ։ Երկուքն ալ քեզի տալ կը սորվեցնեն։ Եթէ դուն ֆինանսականի մէջ տալ չես գիտեր, օծութեան մէջն ալ խնդիր պիտի ունենաս տալու։ Մէկ հատը ֆիզիքական աշխարհի մէջ է, միւսը հոգեւոր աշխարհի մէջ է։ Ատոր համար տեսնես, Աստուած միշտ մատը կը դնէ տալուն, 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 որով չկայ հաւատացեալ մը, որ Աստուծոյ գործը պիտի կարենայ ընել, եթէ ինքը ձեռքը ասպէս է։ Չի կրնար։ Գտիր ինծի հաւատացեալ մը, որ Աստուծոյ գործը կ'ընէ եւ ձեռքը ասպէս պահած է։ Չես գտներ անանկ։ Ընդհակառակը կը տեսնես ձեռքը բաց է, տուող է, առատ տուող է, ուրախութիւնով տուող է, յօժարութեամբ տուող է, որովհետեւ գիտէ իր հայթայթող Աստուածը։ Գիտէ իրեն հոգացող Աստուածը։ Ճանչցած է, վկայութիւն ունի, համը առած է, գիտէ։ Մարդիկ կան կը խոստանան, կ'ըսեն. «Եւ որ օրերս լաւ ըլլան, այն ատեն պիտի սկսիմ տալ Աստուծոյ, ես աւետարանին պիտի ներդրեմ, աւետարանին պիտի տամ, Աստուծոյ թագաւորութիւնը հաստատելու համար պիտի ֆինանսաւորեմ», եւ յանկարծ կը տեսնես օրերը լաւացան, ոչ թէ միայն չի տար կոր, եկեղեցի ալ չի գար կոր։ Մոռցաւ Աստուծոյ։ Յետոյ 5 տարի ետքը իրեն կը տեսնես ինկած վիճակի մէջ, իր ամէն ունեցածը կորսնցուցած է, յետոյ կը դառնայ կ'ըսէ. «Ինչո՞ւ համար ինծի ասանկ եղաւ»։ Որով դուն քեզի, դուն քու ստացուածքդ, քու ունեցածդ չօրհնեցիր կամ չօծեցիր Աստուծմով։ Գրպանդ ծակ մնաց եւ հոնտեղէն թշնամին լաւ մը կերաւ։ Կ'ըսէ. «Փորձեցէք ինծի, տեսնելու համար թէ ես երկինքի պատուհանները պիտի չբանամ եւ դուք տեղ ալ չունենաք, շտեմարաններ, որքան ալ ունենաս, մէջը չկարենաս նոյնիսկ ամէնը բաւեցնել, ատքան որ շատ Աստուած քեզի պիտի տայ, ատքան քու գաւաթդ պիտի հոսի», եւ ատ ալ չի բաւեր, կ'ըսէ. «Ես պիտի ատ միջատին ինչ պիտի ընեմ, պիտի յանդիմանեմ», կ'ըսէ, «որ չգայ եւ քու հունձքդ չուտէ, քու գրպանդ ծակ չըլլայ»։ Ասի Աստուծոյ խօսքերն է, իմ խօսքերը չէ։ Նպատակ պիտի ունենաս։ Եթէ դրամին համար, դրամին երբ գայ նպատակդ Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ ցանել չէ, սերմ չի տրուիր քեզի։ Օծութիւնը նոյնն է։ Եթէ օծութեան համար նպատակ չունիս Աստուծոյ համար գործածես օծութիւնը, թշնամին ատիկա ալ քու կեանքէդ կը սկսի ուտել։ Օծութիւնն ալ կրնաս կորսնցնել։ Շատ ծառայողներ կան այսօր, որոնք կը ծառայեն աշխարհի չորս կողմը, որոնք օծեալ մարդիկ են եւ կիներ են, աղջիկներ են, բայց եւ այնպէս օծութիւնը չեն արտօներ հոսի, ինչո՞ւ, որովհետեւ կը վախնան մարդոցմէ։ Կը վախնան քիչ մը աղմուկ ելլէ։ Կը վախնան մարդիկ ինչ պիտի ըսեն, կը վախնան մարդոց քննադատութենէն, մարդիկ ալ իրենց յարանուանութենէն կը վռնտուին, իրենց գործէն կը վռնտուին, կ'աքսորուին։ Ինչչափ քահանաներ կան, աքսորուած են եկեղեցիէն, որով լեզու կը խօսի։ Ամէն յարանուանութիւն ունի ասիկա, նոյնիսկ բողոքական յարանուանութեան մէջն ալ տեղ մը հասած է այլեւս, ուր հոն ալ պաղութիւն մտած է, եւ յանկարծ եթէ լեզուները սկսիս խօսիլ, հիմա հոն ալ սկսաւ խնդիր ըլլալ։ Օ, եղբայր, չես կրնար հոս լեզուներ խօսիլ, պէտք է երկու կամ երեք հոգի ներկայ ըլլան եւ թարգմանեն այդ լեզուները, թէ ոչ մէկը չի կրնար լեզուներ խօսիլ, ատոր համար իրենց եկեղեցին մէկը լեզուներ չի խօսիր։ Եւ ինչ հետաքրքրական է, այդ եկեղեցիի մէջ բժշկութիւն ալ չես տեսներ, հետեւաբար կը դառնան կ'ըսեն, ուրեմն ասիկա միայն առաքեալներու օրերուն էր։ Պատմութիւնը միշտ մեզի յաճախ նոյն բանը ցուցած է, եթէ կրակը մարես, սիրելիս, ինչ ալ յարանուանութեան մէջ ալ գտնուիս, նոյն պատմութիւնն է, բայց եթէ կրակը վառես, պատրաստ պիտի ըլլաս, մարդիկ քեզի դէմ պիտի ելլեն։ Երբ դուն սկսիս օծութիւնը արձակել, պիտի տեսնես մարդիկ դէմդ պիտի սկսին ելլել։ Մարդիկ պիտի խօսին, մարդիկ վրադ պիտի խնդան, մարդիկ սուտ պիտի խօսին, սուտ զրպարտութիւն պիտի ընեն, ամէն տեսակ երկինքին տակ ինչ կայ, ամէն ինչ որ կ'ըսուի, հայհոյութիւն, քեզի պիտի ընեն ատիկա։ Օտար բան մը չէ, Յիսուսին ըրին, ինծի եւ քեզի ալ պիտի ընեն։ Չկարծենք մենք Յիսուսէն տարբեր ենք եւ ասանկ կրնանք ճամբայ մը գտնել, ուր, գիտես, Յիսուս չարչարուեցաւ, Յիսուսին հալածեցին, Յիսուսին հայհոյեցին, թքեցին, ծեծեցին, ասոնք ամէնը ըրին, ես տարբեր եմ։ Ես շատ հանգիստ կը քալեմ, Աստուծոյ գործը կ'ընեմ, նո, նո, անանկ բան չկայ, չխաբես դուն քեզի։ Մէկ ճամբայ է։ Յիսուսին հետեւողը մէկ ճամբայ է, այդ ճամբայէն պիտի անցնիս։ Բերանդ պիտի բանաս եւ խօսիս մարդոց։ Մարդոց ոչէն պիտի չի վախնաս։ Օծութիւնը պիտի արձակուի քու շուրթներովդ, քու ձեռքերովդ։ Եւ որ մարդուն ելլես աւետարանը քարոզես, օծութիւնը կը փոխանցես։ Երբ որ մարդուն վրայ ձեռքդ կը դնես, իր վրայ կ'աղօթես, օծութիւնը կը փոխանցես։ Գործողութիւնը ատի է, գործողութեան մէջ պիտի ըլլայ։ Կ'ըսէ Պետրոս իր ձեռքը բռնեց եւ զօրութիւն եկաւ իր ոտքերուն։ Գործողութեան մէջն է, կ'արձակէ, արձակելու ձեւը ատի է։ Քայլ մը պիտի առնես Աստուծոյ համար, եւ որ օծութիւն կու գայ կոր քու վրադ, պիտի երթաս աւետարանը պիտի փոխանցես ուրիշին, նոյնիսկ եթէ ալ ոչ ըսէ քեզի։ Պատեհ եւ անպատեհ ժամանակներուն, ինչպէս Տիմոթէոսին ըսաւ, աւետարանը քարոզիր։ Պատեհ եւ անպատեհ։ Պայմանները երբ որ տեղին հեծած է եւ պայմանները երբ որ տեղին չեն, որով երբ որ դուն կը սպասես պայմանները լաւ ըլլան, որ այն ատեն տաս Աստուծոյ, պայմանները լաւ ըլլան, որ այն ատեն քարոզես մարդկանց, պայմանները լաւ ըլլան, որ այն ատեն սկսիս աղօթել, օր մը պայմանները, թշնամին կարանթի պիտի նէ քեզի, որ օր մը պայմանները քեզի համար պիտի չի զետեղուի կամ շտկուի, որ դուն ընես այդ գործերը։ Ինքը իր վրայ մեսուլիեն կ'առնէ, պատասխանատուութիւնը կ'առնէ, որպէսզի քու հետդ պայմաններդ լաւ չըլլայ միշտ։ Քեզի այդպէս թաղած պահէ։ Բայց երբ յանկարծ տեսնէ, որ դուն անի ճեղքեցիր, անկէ ելար դուն, եւ կարեւոր չէ աղքատութիւն, կարեւոր չէ հարստութիւն, կարեւոր չէ ունիմ, կարեւոր չէ չունիմ, կարեւոր չէ հիմա լաւ է վիճակը, հիմա լաւ չէ վիճակը, հիմա հիւանդ եմ, հիմա հիւանդ չեմ, երբ տեսնէ, որ ասոնցմէ որեւէ մէկը քեզի չի կապեր կոր շղթայի պէս, դիմացինը կառավարիչ է, դիմացինը մուրացկան է, դիմացինը հիմա քեզի ոչ ըսաւ, դիմացինը հիմա քեզի այո ըսաւ, ինչ ալ ըլլան պայմանները, երբ տեսնէ, որ բան մը քեզի ոտքդ չի կապեր կոր շղթայի պէս, հոն վախնալու կը սկսի թշնամին։ Պօղոսին չի հասկցան, ինչպէս բռնեցին, պոռացին, կանչեցին, երբ տաճարը իրեն տեսան։ Ըսին. «Շուտ հասէք, աս է մարդը», քանի լման աշխարհ պտտեցան իր ետեւէն, չկրցան իրեն բռնել։ Մինչեւ որ տաճարը հասան եւ տեսան, վրան յարձակեցան բոլորը։ Հռոմէացիները իրեն քաշեցին հոնտեղէն։ Այդպէս կը խենթանայ թշնամին։ Այդպէս թշնամին կ'ըսէ. «Ես գիտեմ Պետրոս, Պօղոսին, ես գիտեմ Յիսուսի, բայց դու ո՞վ էք»։ Սկեւայի եօթը եղբայրները։ Կը ճանչնար Պօղոսին, ու Պօղոս կ'արձակէր, աւետարանը կը քարոզէր, մարդոց վրայ կ'աղօթէր, իր քրտինքոտ թաշկինակներէն նոյնիսկ մարդիկ կը բժշկուէին։ Նկատի առէք, կ'ըսէ, սկիզբէն չէ, որ իր քրտինքոտ թաշկինակէն մարդիկ սկսան բժշկուիլ, մինչ ինքը կ'արձակէ, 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 ալ տեղ մը հասաւ, իր քրտինքոտ թաշկինակէն սկսան մարդիկ բժշկուիլ։ Պետրոս, բժշկութիւն, բժշկութիւն, ի վերջոյ իր շուքէն սկսան մարդիկ բժշկուիլ։ Օծութիւնը կ'աւելնայ, ըստ դուն որքան կը գործածես օծութիւնը մարդոց փոխանցելու։ Այդպէս օծութիւնը կ'աւելնայ։ Թէ ոչ Աստուած կենայ կ'ըսէ, արդէն դուն լեցուն ես, կ'ըսէ։ Հլը քու օծութիւնդ գործածէ, յետոյ կը մտածենք քեզի աւելի օծութիւն տալու մասին։ Ամէն։ Քովին դարձիր, ըսէ, կը լսե՞ս կոր։ Լսո՞ւմ ես։ Լսո՞ւմ ես ինչ է ասում։ Լսո՞ւմ ես աւետարանը ինչ է ասում։ Պէտք է նպատակ ունենաս օծութեան։ Դիր նպատակ։ Ես այսօր այս պահին մէջ օծութիւնը պիտի առնեմ եւ պիտի երթամ։ Պիտի երթամ։ Եւ կարեւոր չէ պայմանները, պիտի երթամ։ Պարտքերու տակ ես, տուր Աստուծոյ, պիտի ելլեմ պարտքերէն։ Պիտի արձակուիմ այս պարտքերէն։ Պիտի ազատագրուիմ այս պարտքերէն։ Հալելույա։ Եթէ կ'ուզես աւելի, ունեցածդ պիտի տաս։ Հեչ եղած է, որ բան մը շատ սիրած ես, գացիր առիր այդ մէկը, քիչ մը գործածեցիր, անկէ ետքը ձանձրացար։ Ալ ուրիշ բան մը կը փնտռես։ Հագուստի օրինակը տամ։ Կ'երթաս հագուստ մը կ'առնես, ըսես, «Վաու, ինչ գեղեցիկ հագուստ է», կը հագուիս, հայելիին առջեւ կը կենաս, ամուսինիդ կը ցցնես, ամուսինդ կ'ըսէ, «Շատ աղուոր է, շատ աղուոր է»։ Եւ ի վերջոյ կ'առնես այդ հագուստը, կ'երթայ, կը հագուի ատիկա, ժամանակ մը ետքը այլեւս ատիկա չի հագուիր, նոր հագուստ կը փնտռէ։ Օծութիւնն ալ նոյնն է։ Եթէ օծութիւնը անանկ ձգես, պիտի ձանձրանաս դուն տեղ մը։ Քրիստոնէական կեանքը այլեւս ձանձրոյթ կ'ըլլայ, քրիստոնէական կեանքը այլեւս ծուլութիւն կ'ըլլայ, քրիստոնէական կեանքը այլեւս աման պապամ կ'ըլլայ։ Քրիստոնէական կեանքը ատ կրակը չ'ըլլար։ Կրակը կ'ըլլայ, երբ որ դուն ատ հրեղէն բոցին մէջն ես եւ ատիկա կ'արձակես կոր աջը ձախ։ Նայ ինչպէս կրակ կ'ըլլայ։ Նայ ինչպէս կրակ կ'ըլլայ։ Եկէք մեր Աստուածաշունչները բանանք Թագաւորաց։ 4-րդ գլուխ։ Եղիսէին եւ կնոջ մը հետ միջեւ եղած նիւթի մասին է։ Կ'ըսէ. «Մարգարէների խմբի կանանցից մէկը աղաղակելով Եղիսէին, ասաց. «Իմ մարդը քո ծառան մեռել է։ Եւ դու գիտես, որ քո ծառան երկիւղում է կամ երկիւղում էր Տիրոջից»։ Կին մը աղաղակելու սկսաւ։ Եղիսէն մարգարէն էր, Աստուծոյ մարդն էր, Յորդանան գետը ճեղքեց։ Այ համար տեսաւ ատիկա, գիտեն, որ Եղիային կրկնապատիկ օծութիւնը կայ իր կեանքին վրայ։ Եւ հիմա այս կինը աղաղակելու սկսաւ ամէնուն առջեւ եւ ըսաւ. «Ես մարգարէի կին եմ, եւ ես իմ մարգարէ ամուսինս երկիւղում էր Աստուծոյ»։ Մինչեւ հիմա շատ լաւ է։ Այս կինը մէկը ունէր կամ տունի մէջ կ'ապրէր, ուր Աստուծմէ կը վախնային։ Եւ ատի արդէն մեծ բան մըն է։ Չնայած որ այսօր շատ հաւատացեալներ կան, Աստուծոյ չեն վախենայ։ Բայց այս մարգարէն, իր կինը կը վախնային Տէրոջմէ։ Ոչ միայն ատի, նաեւ ըսաւ. «Ինքը քու ծառադ էր, քո ծառան»։ Այսինքն նոյնիսկ իշխանութիւն յարգել գիտէ, մարգարէին, Աստուծոյ մարդուն կը ծառայէր այս մարգարէն։ Բայց մը կայ։ Բայց, ահա, պարտատէրը եկել է ու իմ երկու որդիներին ծառաներ դարձնի իրեն համար։ So, այս մարդը անկեղծ մարդ, աստուածավախ մարդ, իշխանութիւնը յարգող մարդ եւ մարգարէ էր նոյն ատեն, այսինքն Աստուծոյ պարգեւները աշխատում է այս մարդուն կեանքին մէջ։ Եւ ինքն ալ իր կինն էր, բայց պարտքեր ունին։ Եւ այդ պարտքերը չեն կրնար կոր գոցել, հիմա իր երկու որդիները պիտի առնուի իր ձեռքէն։ Եւ այսպէս հաւատացեալներ շատ կան այսօր եկեղեցիներուն մէջ, որ կը սիրեն Յիսուսը, իրեն հարցնես նէ, կ'ըսէ՝ «Կը սիրեմ Յիսուսի», նոյնիսկ կը ծառայէ Յիսուսի համար, ամէն ինչ կ'ընէ Յիսուսի համար, բայց պարտատէրեր ունի իր կեանքին մէջ, կու գան կոր իր դրամը կ'առնեն կոր, կու գան կոր իր օրկանները կ'առնեն կոր, իր առողջութիւնը կ'առնեն կոր։ Եւ ատոր համար հիմա գացած է Աստուծոյ մարդուն քովը, կ'ըսէ կոր՝ «Ի՞նչ պիտի ընեմ, խնդիր ունիմ ես։ Ես մարգարէի կինն եմ», եանի, տիտղոս ունիմ, մի խօսքով, կարծես, կամ այսօրուայ լեզուով պիտի խօսիս նէ, «Ես ասքան տարի եկեղեցի կ'երթամ, Յիսուսին կը ծառայեմ, Յիսուսին կը սիրեմ, Աստուծմէ կը վախնամ, եկեղեցիին իշխանութիւնը կը յարգեմ, Աստուծոյ գործը կ'ընեմ։ Ի՞նչ կ'ընեն կոր այս պարտատէրերը իմ կեանքիս մէջ, եկեր են իմ երկու որդիներս կ'առնեն հիմա եւ իրենց ծառայ կ'ընեն»։ Այսպէս հաւատացեալներ շատ կայ այսօր։ Ատոր համար աս կինը սիրտը կոտրուած կ'երթայ աղաղակելով Եղիսէ մարգարէին հետ կը խօսի այս մէկը։ Բայց Եղիսէ մարգարէին պատասխանը նայեցէք։ Պատասխան մը, որ բնաւ պիտի չակնկալէր, կ'ըսէ, Եղիսէն ասաց նրան. «Ես ի՞նչ անեմ քեզ համար»։ Մէկ խօսքով կարծես, ինչո՞ւ ինծի եկար, ես ի՞նչ կրնամ քեզի ընել։ Վայ, մեղայ Աստուծոյ, գոնէ ձեռքը մէկ հատ դնէր, աղօթէր կնոջը վրայ։ Հռչակում մը ընէր իր կեանքին վրայ, ըսէ որ հիմա պարտատէրը այլեւս պիտի չգայ, Յիսուսի անունով։ Ատանկ բան չըրաւ Եղիսէն։ Աս կինը տարիներով Աստուծոյ կը ծառայէ իր ամուսինին հետը։ Եղիսէին քով եկաւ, ատ յոյսով որ Եղիսէն իր լուծումը պիտի տայ։ Ինչպէս այսօր շատ մարդիկ խնդիրներ ունին իրենց կեանքին մէջ, որու քով կ'երթան, հովիւին քով կ'երթան, կ'ըսեն. «Հաճիս մէկ հատ աղօթէ ինծի համար, գործիս համար, ասինչիս համար, պարտքեր ունիմ, հիւանդութիւն ունիմ, այս ունիմ, այն ունիմ», եւ ինքը տարիներով հաւատացեալ է։ Խնդիր մը կայ աս պատմութեան մէջ։ Սխալ չէ երթաս աղօթք ուզես, բայց սխալ է, երբ որ դու միայն գործողութիւնը ըրածդ ատի է, որ կ'երթաս կոր, որ ուրիշը քեզի համար աղօթէ։ Ես քիչ առաջ քոյրերէն մէկուն կ'ըսէի, գիտես, մարդիկ կան, կ'ըսեն. «Հաճիս ինծի համար աղօթէ»։ Ինքը չ'երթար եկեղեցի, բայց «Հաճիս դուն ինծի համար աղօթէ, գիտեմ դուն եկեղեցի կ'երթաս։ Հաճիս ինծի համար աղօթէ, Աստուած քեզի կը լսէ»։ Իրեն ոչ ըսէ, ես քեզի համար պիտի չաղօթեմ, ըսէ։ Պիտի չաղօթեմ քեզի համար։ Դուն քեզի համար աղօթէ։ Ես ինծի համար կ'աղօթեմ։ Դուն պէտք է Աստուծոյ ձայնը լսես։ Ծուլութիւն է ատիկա իրականութեան մէջ։ Եւ որ մարդիկ կ'ըսեն. «Հաճիս ինծի համար աղօթէ»։ Բայց ինքը Ինքը պարտաւորութիւն չզգար, որ ինքը ընէ ատիկա։ Դուն խնդիր ունիս, Աստուծմէ ուզէ։ Աստուած պատասխան կու տայ, ինչպէս որ ինծի տուաւ։ Եւ դուն հաշիւ պիտի տաս Աստուծոյ առջեւ, ես քու փոխարէնդ հաշիւ պիտի չի տամ։ Դուն պիտի կենաս Աստուծոյ առջեւ քու պէտքիդ համար։ Աս կինը Եղիսէ Աստուծոյ մարդուն քովը գնաց, եւ ո գիտէ ինչեր կ'ակնկալէր։ Հիմա աս մարգարէն, որ քիչ առաջ Յորդանան գետը ճեղքեց, կրնայ ըլլալ իր վերարկուն առնէ, մէկ հատ գետինին զարնէ եւ իր պարտքերը գոցուի, կամ գետինը ճեղքուի եւ իրեն ոսկի ելլէ գետնին տակէն։ Բայց այդպէս բան չըրաւ։ Եղիսէն ըսաւ. «Ես քեզի համար», եկէք իր բառերով ըսեմ, «ես ի՞նչ անեմ քեզ համար։ Ասա ինձ, լաւ նայէ, ի՞նչ ունես տանդ»։ Աս կինը հաւանաբար շփոթեցաւ այստեղ։ Ինքը բան մը կ'ակնկալէ, պատասխան լման ուրիշ բան եկաւ։ Մարգարէն, Աստուծոյ խօսքը իրեն եկաւ եւ իրեն ըսաւ. «Քու տունդ ի՞նչ ունիս»։ Քովինդ դարձիր, ըսէ. «Քու տունիդ մէջ ի՞նչ ունիս։ Ի՞նչ ունես քո տանը»։ Եղիսէ մարգարէ, հաճիս մէկ հատ աղօթէ ինծի համար, գիտեմ Աստուած քեզի կը լսէ, կրկնապատիկ օծութիւն կայ քու վրադ։ Քու տունիդ մէջ ի՞նչ ունիս դուն։ Տարիներով աս կինը մարգարէին հետ Աստուծմէ վախենալով կը ծառայէ։ Աս չենք խօսիր որ անհաւատ մէկուն մասին, որ չի գիտեր բան մը եւ կարիք ունի հիմա եւ դուն վրան եկար աղօթեցիր։ Մենք ատոր մասին չենք խօսիր որ, մենք այստեղ կը խօսինք հաւատացեալի մը մասին, որ տարիներով կը ծառայէ, պարտատէրեր ունի իր կեանքին մէջէն կու գան կը գողնան, նոյնիսկ իր որդիները, իր մարմինին կը դպնայ կոր այլեւս։ Եւ հիմա Աստուծոյ խօսքը կու գայ եւ իրեն կ'ըսէ. «Դուն ի՞նչ ունիս քու տունիդ մէջ»։ Եղիսէ մարգարէ, դուն ինծի բան պիտի չի տաս, դուն քու տունիդ մէջ չկա՞յ բաւարար իւղ, որ ինծի տաս, որ ես պարտքերէս ազատիմ։ No, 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 իմ իւղս ինծի է։ Դուն ի՞նչ իւղ ունիս քու տունիդ մէջ։ Քովինդ դարձիր, ըսէ. «Դուն ի՞նչ իւղ ունիս քու տունիդ մէջ։ Ի՞նչ ունիս տանդ մէջ»։ Պարտատէրեր ունիս, մարդիկ կը գողնան կոր քեզմէ, ֆինանսներդ կը գողնան կոր, առողջութիւնդ կը գողնան կոր։ Աստուած կ'ըսէ կոր. «Ո, ո, ո, ինծի մի նայիր։ Մէջդ ի՞նչ դրած եմ ես։ Քո մէջդ ի՞նչ կայ, քու տան մէջ, տաճարիդ մէջ ի՞նչ կայ, ի՞նչ ունես դու»։ Հոն կինը սկսաւ մտածել, ով գիտէ, ասկէ առաջ չէր մտածած աս կէտին շուրջ, եւ ասիկա ժողովարաններուն մէջ միշտ ներկայ էր, հալելույա պոռացող կինն էր ասիկա, այն մարդ իրեն կը ճանչնար, անշուշտ ես կ'աւելցնեմ այս մէկը, բայց ենթադրենք միասին։ Եւ օր մը չէ մտածած իր տանը մէջ ինչ ունի եւ արդեօք իր տանը մէջ եղածով ինքը իր պարտքերէն դուրս պիտի ելլէ, ատի չէր մտածած։ Ըսաւ. «Դուն ի՞նչ ունիս քո տանդ»։ Նա ասաց. «Քո աղախինը իր տանը ոչինչ չունի, բացի մի աման իւղ»։ Մէկ աման իւղ մնացեր է։ Եւ այնպէս մը կ'ըսէ, կարծես ինչ պիտի ելլէ որ անկէ։ Մէկ աման իւղ, այդ մէկ աման իւղը իր պարտքերէն ազատեց։ Պատմութեան վերջաւորութեան կը տեսնէք։ Չպակսեցաւ այդ իւղը։ Մէկ աման իւղ։ Եւ ատոր համար շատ հաւատացեալներ շատ անգամ իրենք իրենց այդպէս կը նուաստացնեն, որ թշնամիին ուզածն է։ Ինծմէ ի՞նչ կ'ելլէ որ։ Նէ հովիւը, վայ, ֆստխի պէս քարոզէ կոր։ Իր բերանէն ելած բառերը, ես ինչպէ՞ս պիտի խօսիմ այդպէս։ Ես ի՞նչ եմ որ։ Հովիւը կ'աղօթէ եւ կը ցնցէ։ Ես աղօթեմ նէ, պատը չի շարժիր։ Բան մը չ'ըլլար։ Կրնաս երեւակայել, կինը Եղիսէին քով գնաց, մէկ հատ հաշուէ դուն իր տեղն ես։ Բանի մը պէտք ունէիր, գացիր հովիւին մօտ։ Եւ դուն կ'ակնկալես որ մէկ հատ աղօթք մը, ատեններ կ'ըսեն, մէկ հատ ասանկ լաւ աղօթք մը ըրէ։ Մէկ հատ լաւ աղօթք մը ըրէ։ Կրակոտ աղօթք մը ըրէ։ Երկար աղօթք մը ըրէ։ Ես մինչեւ այսօր կը զարմանամ, պատուելին հետ երբ նստիմ աղօթք պիտի ընենք, մէկ երկու բառ լեզու կ'ըսէ, արդէն ինքը առաւ առնելիքը, դեռ դուն նոր կը տաքցնես կոր անիւ։ Օդոն կը տաքցնես կոր դեռ, ինքը արդէն տաք է։ Պատասխանը առաւ արդէն ինքը։ Քեզի կը նայի։ Եղիսէին քով գնաց, կ'ըսէ որ հաճիս ինծի վիճակս նայէ, ըսաւ՝ ի՞նչ ընեմ քեզի։ Երեւակայէ Աստուծոյ քով գացիր եւ ըսիր. «Տէր իմ, նայէ իմ վիճակս», եւ Աստուած քեզի նայէ, ի՞նչ ընեմ քեզի։ Քու տունիդ մէջ ի՞նչ դրած եմ ես։ Մէկ հատ նայեցա՞ր քու տանդ մէջ ինչ կայ, մէկ հատ նայեցա՞ր, գիտե՞ս այդ Սուրբ Հոգին, որ քու մէջդ է, նոյն Սուրբ Հոգին է, որ Յիսուսին մեռելներէն յարութիւն տուաւ։ Ճանաչելու խնդիր կայ։ Հարսը իր ինքնութիւնը չէ ճանչցած Քրիստոսով։ Ատոր համար կը փնտռէ կոր ասոր, անոր, Աստուած ըսաւ՝ մի փնտռեր հոն, հոն, մէջդ է ըսաւ, մէջդ է ըսաւ։ Աստուծոյ թագաւորութիւնը մէջդ է։ Անկէ աւելի մեծ բան ի՞նչ կ'ուզես, մեռելներէն յարութեան կարիքը ունիս, քու մէջդ այդ փոքր իւղը, որ դուն կ'ըսես կոր փոքր է, կարողութիւն ունի, որ այդ մեռելները յարութիւն տայ եւ որ Յիսուսին յարութիւն տուաւ։ Դժոխքէն, գերեզմանէն դուրս հանեց Յիսուսի։ Ամբողջ դժոխքը եւ իր զօրութիւնը չի կրցաւ։ Դուն եթէ հիւանդութիւն ունենաս, հաւանաբար մէկ կամ երկու կամ մի քանի հատ դեւ ըլլայ, բայց Յիսուսին գերեզմանին վրայ ամբողջ դժոխքը կեցած էր։ Ամբողջ դժոխքի զօրութիւնը կեցած էր, եւ որ Յիսուս ելաւ գերեզմանէն, խայտառակ ըրաւ ամէնուն։ Դժոխքի զօրութեան խայտառակ ըլաւ, եւ այդ ուժն է, որ քու մէջդ է։ Աս կինը ըսաւ. «Բան մը չունիմ տանս մէջ, բացի այս փոքր իւղը»։ Նայէ, աս կինը տարիներով հաւատացեալ է, մարգարէ ալ ունէր, իր ամուսինը մարգարէ, մարգարէական ծառայութիւն ունէին ասոնք, իւղ կար իրենց կեանքի մէջը, բայց հիմա մէկ ամանի հասած է։ Եւ որ դուն քու ունեցածդ չգործածես, այդպէս կը տեսնես մէկ ամանի իջեր է։ Բայց վերջակէտը չէ, եթէ արթննաս։ Եւ այդ է նպատակը։ Կ'ըսէ, Եղիսէ մարգարէն կը դառնայ, կ'ըսէ. «Գնա դրսից, քո բոլոր դրացիներից դատարկ ամաններ ուզիր եւ քիչ չհաւաքես»։ Քովինդ դարձիր, ըսէ. «Քիչ չհաւաքես։ Շատ հաւաքես։ Քիչ չհաւաքես։ Եւ տունդ մտիր, դուռը փակիր քո ետեւից եւ քո որդիների ետեւից, իւղը լեցրու այդ բոլոր ամանների մէջ եւ վերցրու լեցուածները»։ Եղիսէն աղօթե՞ց իր վրան։ No։ Երկինքէն կրակ մը իջեցո՞ւց։ No։ Իրեն պարտականութիւն մը տուաւ։ Կ'ուզե՞ս քու պարտատէրերէդ ազատիլ, գնա աման գտիր, ըսաւ։ Եւ այդ իւղը, որ փոքր է, կ'ըսես, որ փոքր աման իւղ մը ունիս, ատիկա իրենց մէջը դիր, իրենց վրայ պարպէ, իրենց վրայ արձակէ։ Մեր ընելիքը ի՞նչ պիտի ըլլայ այս օրերուն, ժողովուրդ։ Աման պէտք է փնտռենք։ Ոչ թէ աս պատերէն ներս, պատերէն դուրս, դրսից, դրացիներից ամաններ հաւաքէ, ամաններ, որ այդ իւղդ պէտք ունին։ Գնա աւետարանը քարոզէ աս պատերէն դուրս։ Մարդոց կեանքին վրայ խօսէ եւ արձակէ այդ կրակը, արձակէ այդ օծութիւնը, աղօթէ իրենց վրայ։ Եւ այդ իւղը պիտի չպակսի։ Պիտի աւելնայ, ոչ միայն պիտի աւելնայ, քու պարտքերէդ ալ քեզ պիտի ազատէ, պիտի ազատագրուիս այդ պարտատէրերը, որ եկած են քու վրադ կը ճնշեն այս ժամանակին, եւ ոչ միայն ատի, այլ նաեւ անկէ ետքն ալ Աստուած քեզի աւելցուկ ալ պիտի տայ։ Մեր Աստուածը այնքան բարի է, որ երբ որ դուն իրեն կը ծառայես, ոչ միայն ծառայութեան ամէն պէտքերը կը հայթայթէ, այլ նաեւ քեզի ալ աւելցուկ կը պահէ։ 5000-ը կերակրեց, մէկ տեղ եօթը հատ զամբիւղ մնաց, միւս տեղ 12 զամբիւղ մնաց։ Միշտ աւելցուկը քեզի կը պահէ, կ'ըսէ. «Ատոնք հաւաքեցէք», կ'ըսէ Տէր Յիսուս։ Մեղայ Աստուծոյ, ինչո՞ւ համար հաւաքեց։ Պէտք չէ՞ ատոնք բաժնեմ, ինքը բաժնեց արդէն ամէնուն։ Մեղայ Աստուծոյ, ինքը պէտք չէ այդպէս մտածէ, պէտք է ուրիշ քաղաք երթայ եւ հոն տեղ աղքատներուն բաժնէ աս հացերը, ինքը պէտք է աղքատ մնայ։ No, Տէր Յիսուս ըսաւ. «Հաւաքեցէք ասոնք»։ Աւելցուկն ալ, քու մասիդ ալ կը մտածէ Աստուած, հայթայթող Աստուած է։ Ոչ միայն քու պարտքերէդ կը հանէ, այլ նաեւ քեզի եւ քու ընտանիքիդ եւ ապագային մասին ալ կը մտածէ։ Նայեցէք պատմութիւնը ինչպէս կը վերջանայ։ Կինը գնաց նրա մօտից եւ դուռը փակեց իր ետեւից ու իր որդիների ետեւից։ Նրանք ամաններ էին տալիս եւ նա լեցնում էր։ Գեղեցիկ է այս մի քանի բառը։ Կ'ըսէ, նրանք ամաններ են տալիս, ինքը լեցնում է։ Այդ իւղը, այդ ամանը չի վերջանում, լեցնում է, լեցնում է։ Մինչեւ այն ատեն որ աման կայ, ինքը լեցնում է, մինչեւ այն ատեն որ դուն կ'երթաս կ'ապաշխարէ, կամ կը քարոզես, Աստուած ի՞նչ կ'ընէ, իւղդ կը լեցնէ, որ մարդոց վրայ կ'աղօթես, Աստուած ի՞նչ կ'ընէ, իւղդ կը լեցնէ։ Այս կինը, կ'ըսէ, իր տղաքը իրեն ամաններ էին տալիս եւ նա լեցնում էր։ Եւ ամէն ամանները լեցուեցին։ Իր տղային ասաց. «Էլի աման տուր ինձ»։ Նայ, սկիզբը ինչ տեսակ էր աս կինը, եւ հիմա ինչ կ'ըսէ կոր իր տղուն. «Էլի աման տուր ինձ»։ Սկիզբը ասպէս աղաղակելով, ցաւով, գնաց առաքեալ, բան, մարգարէին քովը, իր խնդիրները պատմեց, իր նեղութիւնները, բայց երբ որ սկսաւ անիւը դառնալ, պտուղը սկսաւ տեսնել, «Ամաններ բեր ինձ»։ Իւղը չի վերջանար կոր։ Աս է կրակը։ Ծառայութեան դաշտի մէջ երբ ըլլաս եւ տալու գործողութեան մէջ ըլլաս, աս է պտուղը։ Կը սկսիս սագոյին ըսել. «Աման տուր ինծի»։ Ասոր անոր քովը կ'երթաս, կը սկսիս հոնդէ քարոզել, հոնդէ ճեղքումներ կը տեսնես։ Գիտես, անցեալ տարի Արցախի ժողովուրդը, երբ որ իրենց տուներէն աքսորուեցան եւ իրենց տուները կը մտնէին, գիտէ՞ք քանի տուն մտանք եւ լման տուներ ապաշխարեցին։ Լման տուն։ Եւ Արցախի ժողովուրդը, այսինքն, մէկ-երկու հոգի չէր մնար կոր մէկ տան մէջ։ 15 հոգի կը մնային մէկ տան մէջ, որով տեղ չունէին ժողովուրդը, կը փնտռէին տեղ։ Լման տուն կ'ապաշխարէր։ Մենք կ'երթայինք, կը քարոզէինք, եւ կը զարմանայի։ Բայց ատ է, աւետարանին զօրութիւնը ատ է, պէտքը ատ է։ Դուն երբ որ մարդոց տաս աւետարանը, դէ ի՞նչ կ'ըլլայ։ Մարդոց ոճերէն, մարդոց իրենց արձակած խօսքերէն թող քեզի չի նուաստացնեն, պզտիկ զգացնեն, դուն իշխան ես, իշխանուհի ես դուն, թագաւոր, թագուհի ես դուն, Աստուծոյ թագաւորութեան կը ծառայես, քու կռնակը թագաւորը ունիս։ Մի իրենց ոճէն բան ըլլալ, աներես եղիր ոճին։ Թող սատանան տեսնէ, սա որ ոչ կ'ըսեմ, մտիկ չըներ կոր, ոչ կ'ըսեմ, մտիկ չըներ կոր, վրան ասի կը բերեմ, մտիկ չըներ կոր, կրակէ կ'անցնի, չայրիր կոր, ջուրերուն կ'անցնեմ իրեն, չընկղմիր կոր։ Աս հաւատացեալը չի բռնուիր կոր, իւղի պէս է, կը սայի կոր ձեռքէս։ Ատ է ձեւը։ Կ'ըսէ, տղան պատասխանեց, կ'ըսէ. «Էլ աման չկայ», եւ իւղը դադարեց։ Ե՞րբ դադարեց իւղը։ Ե՞րբ դադարեց իւղը։ Երբ աման չկար։ Ե՞րբ դադարեց իւղը։ Մեր կեանքի մէջ իւղը կը դադարի, երբ որ քարոզչութիւն չըլլար։ Գիտէ՞ք, քանի հոգի ինծի ըսած է. «Դաւիթ, եկեղեցիին մէջ մարդոց թիւերը կը պակսի կոր, պակսած է, այս եղած է եւ այն եղած է», եւ կարծես ինծի յանցաւոր կը հանեն, եւ եթէ Աստուծոյ մարդը ըլլայիր, հիմա այդպէս պիտի չըլլար, ատոր հետ կապ չունի, եկեղեցին չի մեծնար, եթէ աւետարանչութիւն չըլլար կոր։ Ծուռ նստիմ, շիտակ խօսիմ։ Եկեղեցին միայն կը մեծնայ, որ աւետարանչութիւն կ'ըլլայ։ Քանի Աստուածաշունչը յստակ կ'ըսէ, ինչպէս մարդիկ պիտի ապաշխարեն, եթէ չլսեն, ինչպէս պիտի լսեն, եթէ խօսող չկայ, ինչպէս պիտի խօսին, եթէ կանչուած չկայ։ Ո՞վ կանչուած է այստեղ։ Բոլորս ալ կանչուած ենք։ Եւ որ բոլորս քարոզելու սկսինք, նայ ինչպէս եկեղեցին կը մեծնայ։ Պատասխանատուութիւնը հովիւին վրայ չէ, հովիւը իր հովուութիւնը կ'ընէ, իր քարոզչութիւնն ալ կ'ընէ։ Դուք անանկ հովիւ ունիք, ինքն ալ կը քարոզէ։ Բայց եւ այնպէս, ժողովուրդ, դուք ալ պիտի քարոզէք։ Կ'ուզես իւղը աւելնայ, աման գտիր, անօթ գտիր, որ մէջը թափես ատիկա։ Եթէ ամէն մէկը մէկ հոգի բերէ եկեղեցի, աս տեղը չենք բաւեր։ Քեզի այլեւս նեղ պիտի նստեցնենք։ Է, Դաւիթ, չեմ ուզեր ես նեղ նստիլ։ Կարեւոր չէ ինչ կ'ուզես դուն։ Հիմա դուն լեցուր, Աստուած մեզի աւելի մեծ տեղն ալ կու տայ, ամէն։ Մենք ասկէ քիչիկ աւելի փոքր տեղ կը հաւաքուէինք Լիբանան, բայց երկու տեղ էր, երկու սենեակ էր։ Եւ անցեալ օրը, երբ որ հօրս հետ կը խօսէի, կ'ըսէ, մենք 220 հոգի բաւեցուցեր ենք այդ տեղը։ Հիները դուրս կ'ելլէին, որպէսզի նորեկները առջեւ երթային, 220 հոգի հոնդէ բաւեցուց, բայց գիտէ՞ք ինչ էր, ժողովուրդ, կրակը այդ օրերուն պատճառը գիտէ՞ք ինչ էր, ոչ թէ որովհետեւ հրաշքներ եւ նշաններ կ'ըլլար, ատի մինչեւ այսօր ալ կ'ըլլայ, ատի չէ, ժողովուրդը կը քարոզէր։ Ես ինձմէ գիտեմ, ամէն օր մէկը կը բերէի եկեղեցի։ Սեպուն ինծի captain կը կանչէ մինչեւ այսօր։ Captain կը կանչէ ինծի, որովհետեւ մէկ սերի մարդ կը բերէի։ Momentum մը սկսաւ, բան մը սկսաւ եկեղեցիի մէջ այդ կրակի շրջանի ժամանակ, եւ որ մարդիկ աջը ձախը սկսան աւետարանը քարոզել։ եւ եկեղեցի մարդ բերել, կրակ պայթաւ եկեղեցիին մէջ։ Եւ մինչեւ այսօր լսած եմ մարդիկ, նոյն մեր եկեղեցիէն, որոնք ըսած են. «Վայ, առաջին օրերը աւելի աղուոր էին, առաջին օրերը աւելի լաւ էին, առաջին օրերուն աւելի հրաշքներ կ'ըլլար, առաջին օրերուն ասինչը եւ անինչը կ'ըլլար»։ Աստուած չի կեցաւ, նոյն հովիւն է, չի փոխուեցաւ, նոյն առաքելութիւնն է, նոյն տեսիլքն է, ամէն ինչը նոյնն է։ Գիտէ՞ք ինչը կեցաւ։ Ամանները կեցան։ Որովհետեւ իւղը դադրեցաւ հոսիլէն։ Ամանները կեցաւ։ Դուն որոշում առ, ամէն օր աման մը պիտի գտնեմ, մէջը իմ իւղս պիտի թափեմ։ Նայէ ինչպէս կրակ կ'ըլլաս դուն։ Նայէ ինչպէս եկեղեցիի մէջ մարդ կը սկսի լեցուիլ։ Եւ տեսնէք ինչպէս Հայաստանի մէջ կրօնական կապանքն ալ կը կոտրուի։ Կրօնական կապանքը պիտի չի կոտրուի աղօթելով. «Տէր, հաճիս կրօնական կապանքը կտրէ»։ Աստուած պիտի ըսէ. «Քու տունդ մէջ ի՞նչ կայ»։ «Փոքր աման իւղ ունիմ, Տէր, բայց ասի ի՞նչ կ'ընէ»։ «Գնա աման գտիր։ Աման գտիր, ես հետդ եմ, աման գտիր, քու իւղդ պիտի չի պակսի, աման գտիր, աման գտիր, աման գտիր»։ Քովինդ դարձիր, ըսէ. «Աման գտիր, աման գտիր, աման գտիր»։ Դրսից աման գտիր, դրացիներէն հաւաքէ, հարեւաններէն հաւաքէ, ամաններ հաւաքէ, Աւետարանը քարոզէ, Յիսուս Քրիստոս տուր իրեն, նայէ ինչպէս իւղդ չի պակսիր, իւղդ կ'աւելնայ, իւղդ կ'աւելնայ։ Աս կինը կ'ըսէ. «Էլ աման չկայ», եւ իւղը դադարեց, եւ կինը եկաւ ու պատմեց Աստուծոյ մարդուն, ուրախ է։ Պարտքերը գոցուեցաւ, ամէն ինչ, ներողութիւն, կեցէք, շարունակեմ, կ'ըսէ, նա էլ ասաց, մարգարէն ըսաւ. «Okay, հիմա գնա», ըսաւ, «իւղը ծախէ եւ պարտքդ վճարիր։ Իսկ մնացածով», կը տեսնե՞ս, Տէրը աւելցուկ ալ ունի, «իսկ մնացածով ապրէք դու եւ քո տղաները, քու ամբողջ ընտանիքը դրանով ալ ապրէք։ Գնա, իւղը ծախէ, պարտքերդ գոցէ»։ Այսօր մեղքին համար, մեղքին պատճառով, աս աշխարհի անէծքին պատճառով մարդիկ կը հիւանդանան, հիւանդութիւն կը կրեն իրենց կեանքի մէջ եւ ատի մեղքի պտուղ է իրականութեան մէջ, արդիւնք է, մեղքի արդիւնք է։ Եթէ մեղք չըլլար աս աշխարհի մէջ, հիւանդութիւն չէր ըլլար աս աշխարհի մէջ, մահ չէր ըլլար աս աշխարհի մէջ, պարտք չէր ըլլար, անէծք չէր ըլլար աս աշխարհի մէջ, մեղքի հետեւանք է։ Տէր Յիսուս կտրեց մեղքը եւ իր հետեւանքները քու կեանքէն։ Իմ ընելիքս ետ Աստուծոյ քով երթալ չէ, աղաչել չէ, իմ ընելիքս իմ իւղս արձակելն է, որպէսզի իմ պարտքերս գոցուի, հիւանդութիւնդ կոտրուի, պարտքերդ կոտրուի, պէտքերդ հայթայթուի։ Աս է գաղտնիքը, ժողովուրդ։ Եւ ես կը խօսիմ հաւատացեալներու աստեղ, չէ՞, ով հաւատացեալ է։ Հաւատացեալներու կը խօսիմ ես։ Հաւատացեալներու կը խօսիմ ես։ Հալելույա։ Մէկ հատ ձեռքդ վրադ դիր։ Ըսէ. «Իմ խորքերից պիտի հոսեն կենդանի ջրեր»։ Թող հոսի աս ջրերը։ Ես նպատակ կը դնեմ, Տէր, այս իւղը ամաններու մէջ դնեմ։ Դուն կը որոշես ինչ տեսակ իւղ, որ չափով կ'ուզես քու կեանքիդ մէջ։ Կ'ուզես գարշապարիդ ըլլայ, դուն կը որոշես։ Կ'ուզես ծունկիդ ըլլայ, դուն կը որոշես։ Կ'ուզես մէջքիդ ըլլայ, դուն կը որոշես, կամ յորդածքէդ։ Ասոնք դուն կը որոշես։ Եզեկիէլ որեւէ ատեն կրնար ըսել. «Okay, հերիք է, վերջ, վերջ, ես տեսիլքը հասկցայ, ես պէտք եղածը հասկցայ», առաջին 1000-էն։ Անոր հետ, որ ինքը կը քալէր, կրնար ըսել. «Հերիք է այլեւս, վերջացաւ, շատ շնորհակալ եմ, աս գարշապարը ինծի բաւարար է»։ Բայց գարշապարին առջեւ եթէ պատնէշ դնես, այդ գարշապարի ջուրին չափով, անոր առջեւ եթէ պատնէշ շարես, օգուտ չի տար։ Դուն քիչ աւելի զօրաւոր ջուրի պէտք ունիս։ Եթէ ծունկի եղած ջուրին առջեւ պատ քաշես, զօրաւոր մեծ պատ քաշես, նորէն արդիւնք պիտի չի տայ։ Մէջքին մէջն ալ շատ արդիւնք պիտի չի տայ, ի՞նչը արդիւնք կու տայ, եւ որ յորդած է այդ գետը։ Եւ որ մարդիկ քեզի ոչ կ'ըսեն եւ կը փորձեն ամէն տեսակ պատ քաշել, սիմենտով մեծ պատնէշներ քաշեն քու ջուրիդ առջեւ, քու իւղիդ առջեւ, իրենց ոչը Կամ քեզի կը դադրեցնէ ըրած գործէդ, կամ ալ տոզը պիտի զօրացնես, յորդած գետի պիտի վերածես ատիկա։ Երբ յորդած գետ ընես, յորդի ջուրը, պատնէշը այլեւս դէմը չի կրնար կենալ յորդած գետին։ Յորդած պիտի դարձնես այդ գետը։ Այդ մէկն ալ միայն կ'ըլլայ, որ աչքդ Յիսուսին վրայ պահես եւ շարունակես իր հետը քալել եւ իր ըսածներուն մէջը մնաս, այդ ջուրը, այդ իւղը կը յորդի, ինչպէս այս կինը մարգարէին ըսածին մէջը մնաց եւ այդ իւղը չպակսեցաւ։ Խօսքին մէջը մնաց եւ այդ գործին մէջը մնաց։ Չըսաւ՝ «Վաղը կ'ընեմ», չըսաւ՝ «Միւս օրը կ'ընեմ», պիտի մեռնի ինքը, իր պզտիկները պիտի կորսնցնէ, պարտատէրը կու գայ կոր, ժամանակ չունի կորսնցնելու։ Չի կրնայ ըսել՝ «Հիմա ժամանակը չէ, վաղն է ժամանակը»։ No, no, no։ Գնաց ամանները սկսաւ փնտռել, հաւանաբար իր տղաքն ալ ղրկեց հարեւաններուն մօտը եւ ըսաւ, որ «Ամաններ բերէք, աջէն ձախէն ամաններ բերէք»։ Գնաց խօսքը ըրաւ եւ ատոր պտուղը տեսաւ։ Երբ դուն ելլես եւ ամաններ գտնես, պիտի տեսնես մարդիկ կան, որոնք կ'ուզեն, մարդիկ կան, չեն ուզեր։ Դուն ուզողներուն հետը շարունակէ, չուզողներուն ձգէ։ Ամբողջ կեանքն ալ քեզի դէմ թող խօսի, աւելի լաւ, քեզի օրհնութիւն կու գայ։ Թող խօսի։ Բայց անոնք, որ ծարաւ են եւ անօթի են, քեզի մտիկ պիտի ընեն։ Ես գիտեմ, ամէն անգամ, որ կը քարոզէի, ճամբաները, դպրոցները, համալսարանները, գիտեմ, կը տեսնէի, ասանկ մէկը հեռուէն մտիկ կ'ընէ ան։ Ես հոն եմ, կը խօսիմ որ։ So ձայնս կը բարձրացնէի, որ աւելի դիւրին լսէ։ Ասպէս կը լսէ կոր մէկը։ Կամ ըսենք, ռեստորան նստած եմ։ Գիտէք, մենք մէկ անգամ ես ու եղբայր մը նստեր ենք եւ լամաճօ բերինք, պանիրով լամաճօ, վրան ասպէս խաս հազար թափած էինք ասպէս եւ մայոնեզ թափած էինք թռչու ասպէս վրան եւ համով-համով պատրաստ էինք ուտելու, սպասաւորողը եկաւ, Wooden Bakery էր, սպասաւորը բերաւ ասպէս եւ մեզի տուաւ ամանները։ Ես մինչ այդ եղբօրը հետ կը խօսէի հոգեւոր նիւթ, կը ծեծէինք, կը խօսէինք, միասին կը խօսէինք։ Աս մարդը եկաւ, մեզի մեր ափսէները կը բերէ եւ յանկարծ ես սկսայ քարոզել։ Եղբայրը կեցաւ, ասանկ ի՞նչ եղաւ։ Աւետարանը սկսայ քարոզել ես, որով տեսայ մարդը կը մօտենայ, ինքը չէր տեսներ, որ ետեւէն կու գայ մարդը։ Սկսայ ես Աւետարանը քարոզել, քիչիկ բարձր սկսայ խօսիլ, որով կու գայ կոր, կը տեսնեմ որ կու գայ կոր։ Եւ եղբայրը կեցաւ ասպէս, յետոյ տեսաւ մարդը եկաւ, հասկցաւ եւ նիւթի մէջը հետս յոլա սկսաւ երթալ, հետս սկսաւ նիւթի մէջը երթալ։ Եւ աս մարդուն դարձայ, սկսայ մարդուն հետ խօսիլ։ Կը խօսիմ, կարծես ինքը մեզի հետ նստած էր եւ մեզի հետ նիւթը կ'առնէր կու տար։ Ես հետը, եղբօրը հետ կը խօսէի, յետոյ դարձայ, սկսայ հետը խօսիլ Աւետարանը։ Աս տղան գործը մոռցաւ, աթոռ բերաւ, մեր հետը նստեցաւ, ատ տղան ապաշխարեց, եկեղեցի սկսաւ յաճախել։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ ես ի՞նչ ըրի, իրեն ալ մտցուցի։ Աւետարանը իրեն ալ սկսայ տալ։ Անցեալ, նախքան ճամբորդելս, կիրակի օրով ես, Թորոսը, Ջուլին եւ կինս միասին կ'իջեր էինք Կասկադ քալելու եւ յանկարծ մարդ մը մօտեցաւ մեզի։ Դրամ մուրալու, չի հասկցայ ինչու համար եկաւ, բայց եկաւ, սկսաւ խօսիլ։ Մենք կը քալէինք չորսս, անշուշտ Ջուլին իր պզտիկով կը քալէր, մենք առաջին անգամն է պզտիկը կը տեսնէինք դէմ առ դէմ, so ատոր համար իջած էինք, պզտիկ տեսութեան իջած էինք եւ հետերնին ժամանակ անցնելու։ So ասպէս կը քալէինք, միասին ժամանակ կ'անցնէինք եւ յանկարծ աս մարդ եկաւ մեր քովէն, սկսաւ ասանկ բարձր խօսիլ, բարձր սկսաւ խօսիլ, կարծեմ լսեց, որ մենք քիչիկ արեւմտահայերէն կը խօսինք եւ ինքը կարծեմ Պէյրութէն կամ Լիբանանէն քիչ մը կապեր ունի, բաներ ունի եւ գիտես, քիչիկ շատ մեծ սկսաւ խօսիլ, ինքը ասինչ կառավարիչին հետ նստած է, ասինչ զինուորներուն հետ նստած, ասինչ սպարապետ, ինչեր, ինչեր սկսաւ խօսիլ աս մարդը, բայց ինքզինքը իմ նաւակիս մէջ մտցուց։ Ես դեռ չի որսացի իրեն, ինքը եկաւ իմ նաւակիս մէջ ցատկեց, ի՞նչ ընեմ, ետ նետեմ։ No, ես ու Թորոսը մէկէն։ Աղջիկները գացին, ըսինք՝ «Դուք գացէք ռեստորանը, ուր որ են է, հոն կենց նստեցէք, մենք կու գանք կոր»։ Ես ու Թորոսը դարձանք, մարդը վերջացուց իր նիւթը, եւ մենք սկսանք արդէն, Թորոսը մտաւ, ես մտայ, մարդը ապաշխարեց, կեանքը տուաւ Յիսուսի։ Այսինքն, պատրաստ պիտի ըլլաս որեւէ ատեն։ Շատ անգամ առիթները պիտի չտայ քեզի թշնամին, պիտի քեզի առիթներ չստեղծէ, դուն առիթները ստեղծէ։ Դուն ես լոյսը աս աշխարհին։ Մենք չենք եղած կեանքի աղբիւրի չորս կողմը հաւաքուինք եւ քիչ մը ուրախանանք։ Հա, ամբողջ շաբաթը ծարաւ էի, հիմա եկայ մէկ հատ ջուր խմեցի։ Ծարաւը ծագեցաւ, եւ որ ծարաւ ըլլաս եւ մէկ հատ ջուր պիտի խմես, ինչպէ՞ս կը խմես։ Գուլ, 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 կնայ քիթէդ ելլէ, եթէ քիչիկ շատ զօրաւոր խմեցիր այդ ջուրը։ Մարդիկ այդպէս ամբողջ շաբաթ ծարաւ, Յիսուսին հետ չեն նստած ամբողջ շաբաթը, կը սպասեն, որ կիրակի օրը պահը գայ, որպէսզի մէկ հատ ջուր մը։ Դուն չես եղած, որ այդ կեանքի աղբիւրին քովը հաւաքիս, դուն եղած ես, որ երթաս անապատներու մէջ, իբրեւ կեանքի աղբիւր, եւ հոնտեղ ջրես դուն, հոնտեղը տաս։ Արձակէ օծութիւնը, մի պահեր օծութիւնը, ձեռքդ մի պահեր օծութիւնը, արձակէ օծութիւնը եւ պիտի գտնես մարդիկ, որոնք անօթի են։ Կրնայ ըլլալ շատ անգամ ժողովուրդին մէջ չտեսնես, բայց տեսնես մէկը ծառին վրայ ելեր է եւ քեզի մտիկ կ'ընէ կոր։ Զաքէոսը ատի էր։ Ծառին վրայ ելած էր եւ Յիսուս ըսաւ. «Ես այսօր քովդ կու գամ կոր»։ Ծառին վրայէն կամ ժողովուրդին քարոզած ատենդ կրնայ ըլլալ մէկը հոնտեղ ծարաւ չելլէ, բայց մէկը յանկարծ տեսնես, մէկը տանիքը սկսաւ քակել եւ հոնտեղէն սկսաւ վար իջնել, որովհետեւ ժողովուրդին մէջէն չէր կրնար կոր գալ, տանիքը ծակեց, կամ այդ կինը, որ արիւնահոսութենէ կը տառապէր եւ գիտէր, որ եթէ մէկը գիտնայ, որ ինքը արիւնահոսութենէ կը տառապի, ինքը ինչ պիտի ըլլայ, պիտի քարկոծուի, պիտի մեռնի, ան վայրկեանին կը մեռցնեն իրեն, բայց գետինը սողալով գնաց Յիսուսին քովը, որպէսզի իրեն դպչի, կամ այդ կինը, որ տեսնելով Յիսուսին բարիքները, Յիսուսի քաղցրութիւնը, իր Մեսիա ըլլալը, իրեն հետեւելով, իր խօսքերը լսելով, իր պատմութիւնները լսելով, իր գործերուն մասին լսելով, ալ չի դիմացաւ, փարիսեցիներու մէջտեղը ըլլալով ծունկի եկաւ ոտքերուն քովը Յիսուսին, իր աչքերն սկսաւ արցունք իջնել, մազերով սկսաւ լուալ, իր ալաբաստրեայ իւղն ալ կոտրեց եւ այդ ամէն Սիմոն բորոտին տունը անուշահոտութեամբ լեցուց։ Մինչեւ այն ատեն, որ դուն ալաբաստրեայ իւղ կը կոտրես, Աստուած քեզի նոր ալաբաստրեայ իւղ մը կու տայ, կը տեսնես մէկ հատը երկու եղեր է, երկուն չորս եղեր է, եւ կտրէ, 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 որպէսզի այդ ամբողջ մեղքի եւ անհաւատութեան հոտը կոտրուի քու իւղիդ պատճառով։ Այդ ալաբաստրեայ իւղը Յիսուսին չէր պատկաներ, ատի որո՞ւ կը պատկանէր։ Կնոջը կը պատկանէր։ Իր ալաբաստրեայ իւղն էր, որ կտրեց։ Յիսուս իրեն չտուաւ եւ ըսաւ, որ հիմա կտրէ։ Կինը Յիսուսին նայելով, Յիսուսին հետեւելով, խօսքին մէջը ըլլալով, ելաւ ինքը կտրեց։ Ատոր համար մենք պահերը կը տեսնես, հոստէ կ'երկարին մեր պահերը։ Վստահ եմ, լսեր էք։ Ինծի մարդիկ եկած են եւ ըսած են. «Պահերը շատ երկար են»։ Ատոր համար մարդիկ կը ձգեն կ'երթան կոր։ Մէկ հատ քուէարկութիւն ըրէ, ամէն մէկուն հարցուր, պահը երկար է, ոչ, պահը երկար է, ոչ, պահը երկար է, ոչ։ Ամէնուն հարցուր, նայէ ժողովուրդը ինչ կ'ըսէ։ Ինչո՞ւ, ես եկած եմ ժողովուրդին ուզածն ընելու։ Կամ Աստուծոյ ուզածն ընելու։ Եթէ դուն ատոր ականջ տաս, գաղջ մարդիկ պիտի բարձրացնես։ Ատոր համար կը տեսնես, անոնք, որոնք ասպէս կ'ըսեն, եւ ի վերջոյ կը ձգեն, կ'երթան ուրիշ եկեղեցի, կ'երթան, որ մէկ, մէկուկէս ժամնոց, կէս ժամ պաշտամունք, 20 վայրկեան ժամացոյց կայ։ 20, 25 վայրկեան կամ 30 վայրկեան, շատ ներշնչուեցաւ, 30 վայրկեան քարոզ կու տայ, անկէ ետքը աղօթք մը կ'ըլլայ։ Մէկ, մէկուկէս ժամ բաւարար է, պէտք չունիս աւելի։ Հոն կ'երթան։ Գաղջ կը մնան։ Դու ինծի ցուցուր մէկը ատանկ եւ կրակ է։ Բայց կրակները կը տեսնես չեն բաւարարուիր։ Դաւիթ, խօսիր։ Փասթըր, մի կենար։ Շարունակէ։ Կը լսեմ կոր քեզի։ Ամէն մը։ Ի՞նչ ամէն։ Ժամացոյցին կը նայիս, տեսնես մէկ ժամ անցեր է։ Իմ առաջին պահս ատանկ էր, երբ որ կեանքի աղբիւր մտայ։ Կեանքիս մէջ քարոզ չեմ լսած, ոչ ալ գիտեմ քարոզ ինչ է։ Միայն գրաբար լեզուով աղօթքներ կը լսէի։ Նոյնիսկ եթէ ալ քարոզ մը ըլլար նէ ալ, բանի մասին կը խօսուէր, օրուայ politics, քաղաքական նիւթերու մասին կը խօսուէր, եւ կը կենայինք ասպէս, բան մը չէինք հասկնար, Հայր մերը նոյնիսկ չէինք հասկնար, գոց գիտէինք Հայր մերը։ Հայր մերը նոյնիսկ չէինք հասկնար, գրաբար կ'աղօթէինք Հայր մերը, ատա չէինք հասկնար, մէկը նստելով մեզի չէր բացատրած ատիկա։ Եկայ եկեղեցի եւ պատուելին սկսաւ քարոզել։ Մեմնա ամէն ըսաւ։ Ի՞նչ ամէն։ Ժամացոյցին նայեցայ, որքան խօսեցաւ, մէկ ժամ անցեր է։ Ու մէկ հատ ժամացոյց մը կար ասպէս։ Մէկ ժամ մը անցեր է, չեմ զգացած։ Լաւ, ինչո՞ւ կեցաւ, թող շարունակէ, թող չի կենայ։ Ան որ ծարաւ է, չուզեր կենայ։ Ան որ անօթի է, Չուզեր կենայ։ Պօղոսին հետ մինչեւ առտուայ ժամերը մնացին, մէկը պատուհանէն վար ինկաւ։ Գնաց ատոր ալ յարութիւն տուաւ։ Չեն ուզեր կենայ։ Ատոր համար զգոյշ էիր մարդոցմէ, որոնք անանկ կ'ըսեն, որ «Օ, երկար է, երկար է, երկար է»։ Անոնք, որոնք անշուշտ խնդիր ունին եւ կ'ուզեն երթալ, գացէք, մէկը ձեզի չի հալածեր որ։ Սի ես ալ կ'ըսեմ, պատուելին ալ կ'ըսէ։ Եթէ անշուշտ հարց մը կայ, խնդիր մը կայ, պատճառ մը կայ, կրնաս ելլել երթալ, մէկը քեզի պիտի չի հալածէ։ Բայց ես օր մը աս կրակը պիտի չի մարեմ, որովհետեւ մարդիկը, մարմնաւորը կ'ուզէ, որ կարճ ըլլայ պահը։ Ատի մարմնաւորի լեզուն է։ Հոգիդ հարցնես, թէ պիտի ըսէ թող չի կենայ։ Հոգիդ որով ծարաւ է, անօթի է, Աստուծոյ բաները կ'ուզէ առնել։ Մարմնաւորը դէ, որ պզտիկ աղջկայ կամ տղու կը նմանի, որ չի կրնար հանդարտ նստիլ, պիտի ելլէ խաղայ։ Իրեն դիսիպլին պիտի ընես, պիտի ըսես՝ հիմա ժամանակը չէ, հիմա պիտի նստիս տուն։ Աստուծոյ խօսքը մտիկ պիտի ընես, օծութեան տակ պիտի ելլաս, օծութիւնով պիտի լեցուիս, Աստուծոյ խօսքով պիտի լեցուիս, որքան լեցուիս, ատքան աւելի լաւ։ Մեր պահերը, ժսրֆիատ որ կ'ընէինք, 4-էն 5 ժամ կ'երթար օրական, օրական, 4-էն 5 ժամ կը նստէինք, ուրիշ կեանք չունէինք։ Կ'երթայի դպրոց, դպրոցէն քալելով եկեղեցի կու գայի, ժսրֆիատ։ Հոն կը նստէինք, դասերնիս հոն կ'ընէինք, գիշերը պահի մաս կազմէինք, դա օրեր կար երկու պահ կ'ըլլար հետեւետեւի։ Մէկ հատ պարզ պահ կ'ըլլար, յետոյ շնորհքի պահ կ'ըլլար։ Մինչեւ առտուայ ժամերը կը մնայինք հոն տեղը։ Օրական կ'ընէինք այդպէս։ Երկար, երկար պահեր կը նստէինք եւ մէկս ալ չէինք զգար, մէկս ալ չէինք ուզեր կենայ։ Յետոյ կ'երթայինք դուրս, այդ կրակը որ հոն կը ստանայինք, դուրսը կ'երթայինք, երկրորդ օրը ատիկա կ'արձակէինք, յետոյ ետ գիշերը կու գայինք, regroup կ'ընէինք, ետ կը հաւաքուէինք, կրակ կ'ըլլայինք, ետ կ'երթայինք, կրակը կը թափէինք, ետ կու գայինք, կրակով կը լեցուէինք, ետ կ'երթայինք, կրակը կը թափէինք։ Աս էր մեր կեանքը։ Մեր առաքելութիւնը բանակ հանել է, որ Աստուծոյ գործը պիտի ընէ Հայաստանի մէջ եւ Հայաստանի շրջակայ երկիրներու մէջ։ Ինչպէ՞ս պիտի հանես բանակ ան մարդոցմով, որով կ'ըսեն, որ հաճիս 1 ժամ, 1.5 ժամուայ մէջ պահէ պահը, աւելի մի երկարեր։ Աղուէսներու պէտք կայ, որ իրենց պոչերը պէտք է այրին եւ երթան թշնամի քեմփի մէջ իրենց պոչերը այրած։ Հը՞։ Ատոր կարիքը կայ։ Եթէ դուն մտիկ ընես ատանկ ձայնի եւ կարճընցնես եւ մարդոց ոճերուն, մարդոց ըսի ըսաւներուն, ըսես՝ «Վայ, թող չի նեղուի, թող չի վիրաւորուի, ես հիմա չի խօսիմ իրեն, ժամանակը չէ», կամ ասինչ եւ անինչը, դուն պիտի տեսնես, որ ի վերջոյ ժամանակ մը ետքը դեռ պտուղ չեղաւ, որովհետեւ դուն թշնամիին ձայնը մտիկ ըրիր։ Ես անոնք, որոնք ինծի ըսին, որ պէտք է կարճընցնես, ըսի՝ ներողութիւն, չեմ կրնար կարճընցնել, որովհետեւ ես Սուրբ Հոգիին համաձայն կը շարժիմ եւ այս գործը կ'ընեմ։ Ինծի ալ ըսուեցաւ, որ դուն Սուրբ Հոգիով չես շարժիր կոր ուրեմն։ Ըսի՝ սխալած ես, եթէ դուն այդպէս կը կարծես կոր, ատի քու կարծիքդ է, ըսի, ատոնք չեն գար եկեղեցի այսօր։ Երեւակայ Աստուծոյ գործը մարդոց քուէարկութեան պիտի տաս, որպէսզի մարդիկ ըսեն, եթէ դուն Աստուծոյ գործը Աստուծոյ ուզածին պէս կ'ընես կոր կամ ոչ։ Հովիւը ո՞վ է։ Կրնա՞ս երեւակայել մարդոց մտածելակերպը, մարմնաւորին եթէ ձայն տաս, ըսես՝ խօսիր, ինչեր պիտի ըսէ քեզի։ Միշտ մարմնաւորը քեզի աւելի լաւ տեղ մը պիտի առաջարկէ, որ երթաս։ Յետոյ նոյն մարդիկը, որոնք կ'ըսեն շատ երկար է պահերը, նոյն մարդիկը կ'երթան հեռատեսիլին առջեւ ժամերով, մուսալսալ կը դիտեն հեռատեսիլին վրայ, ժամերով իրենց խաղերը կը դիտեն, ժամերով կ'երթան ուրիշ տեղ ժամանակնին կ'անցնեն, եթէ ալ կան հաւատացեալներ, նոյնիսկ մեղքի կեանքը կ'ապրին, ատա խնդիր չէ։ Ժամերով կ'ընեն ատիկա, հոն տեղ կրնաս ծայրահեղ երթալ, բայց Աստուծոյ հետ չափաւոր պէտք է երթաս։ Ծուռ բան մը կայ պատմութեան մէջ։ Օծութիւնը չարձակուիր անոնցմով, որոնք կ'ըսեն. «Ասչափ, բաւարար է»։ Չարձակուիր օծութիւնը։ Բայց եթէ դուն ծարաւ ես ատ Յեսուին նման, որ Մովսէս նոյնիսկ երբ որ կ'ելլէր վրանէն, Յեսու ներսը կը մնար։ Աստուած իրեն կը տեսնէր, ուրիշի չի տեսաւ։ Հազարներով, միլիոններով տղամարդիկ կան, որոնք կրնային առաջնորդ ըլլալ։ Հաւանաբար Յեսուէն ալ աւելի վարպետ մարդիկ կային։ Անոնցմէ մէկը չընտրուեցաւ, որով վրանի մէջ Աստուած միայն Յեսու կը տեսնէր։ Վրանի մէջ։ Ուրիշ ինչ էր տեսներ։ Մովսէս կու գար, հետը կը խօսէր, կ'երթար իր գործը ընելու, բայց յետոյ կը նայէր, կը տեսնէր, որ Յեսու ալ հոն է։ Յեսու հոն է, օծութեան տակ։ Մովսէս ներս մտած է գաղութէ, ինք գիտէ իրաւունք չունի հոն ներս մտնելու, Հին Կտակարան կը խօսինք, ինք իրաւունք չունի հոն ներս մտնելու, բայց ես հոն չեմ կրնար մտնել, բայց հոս կրնամ կենալ։ Որքան մօտ կրնամ կենալ, ատքան մնամ։ Վայ Յեսու, 2 ժամ եղաւ, դա ի՞նչ կ'ընես կոր հոն տէ, 3 ժամ եղաւ, դա ի՞նչ կ'ընես կոր հոն տէ, մտիկ չէր ըներ կոր ինծի եւ քեզի, ինքը հոն կը մնար կոր։ Անորմով է, որ խոստացուած երկիրը կրցան մտնել։ Եւ քեզմով ալ խոստացուած երկիրը պիտի մտնեն, եւ որ աս ձայներուն ամէն ականջները գոցես, մարդոց ոճերուն ձայներուն գոցես, մարդոց տուած պատնէշները, որ քաշած են, անոնց առջեւ յորդած դարձնես այդ գետը, արձակես օծութիւնը, մարդոց աւետարանը քարոզես, իրենց վրայ ձեռքդ դնես եւ աղօթես, նայէ ինչպէս օծութիւնը կ'աւելնայ, ինչպէս քու պէտքերդ կը հայթայթուին, որով նախ դրիր Աստուծոյ թագաւորութիւնը։ Եւ հիմա այս ժամանակին մէջ ինքը ամէն բաներդ քեզի սկսաւ հոգալ։ Ամէն։ Եկէք ոտքի ելլենք։